Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Bugün konuğumuz Yıldırım Koç hocamız. Merhabalar hocam, hoş geldiniz. Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Evet, bugünkü konuğum Sayın Yıldırım Koç, akademisyen, yazar ve İşçi Sendikası'nın önemli liderlerinden birisi. Aslında ben sosyalizmin maratoncularından biri demek istiyorum kendisine. Çok teşekkür ediyorum. Bugün özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü 5 Evet, Aralık Türk Kadınlar Seçme Seçilme Hakkı'nın yıl dönümünde programıma konuk oldum. Hocam, hakikaten konularımız Türkiye'nin konuları sosyalist, sosyal demokrasi, Atatürkçülük, birbirine geçmiş pek çok konu var. Ben bir yerden başlamak üzere bazı notlar aldım. Özellikle biraz geriden başlamak istiyorum. Şöyle, aslında Komintern'den başlamak istiyorum. O dönemi ve o dönemin Türkiye etkilerini nasıl değerlendirirsiniz? Türkiye'de sosyalist gelişimi aynı benzer tarihsel çizgi içerisinde ve Atatürk'ün yaptığı, Türkiye, çünkü Rus devriminden sonra Türkiye'de Atatürk'ün bir devrim yapmış olması ve birbiriyle eş zamanlı bir çağda yürüyor olması Türk sosyalistlerini nasıl etkiledi? Ve oradan tabii Cumhuriyet dönemine gelmek istiyoruz. Buyurun hocam. tamam. Şimdi Komintern yani 3. Enternasyonel, diğer adıyla Komünist Enternasyonel, 1919 Mart'ında Moskova'da, genellikle o zamanki adı Sovyetler Birliği değil, Sovyet Rusya, Sovyet Rusya'da bulunan oraya sığınmış komünistlerin katılımıyla yapılan bir kongrede kuruldu. Ufak bir katılım vardı 1919 Mart'ta. Mantık neydi? Mantık şuydu. 1917 Şubat devriminden sonra Rusya'da, yani Mart ayında olan 17 günlük takvim farkı nedeniyle Şubat devrimi diyoruz ama 1917 Mart'ında oldu. Arkasından bir ikili iktidar dönemi var. 7 Kasım'da da 1917'de de Bolşevikler parlamentoyu bastılar, onu feshettiler ve bütün iktidar Sovyetlere diyerek iktidarı anarşistlerin de desteğiyle, genellikle bu örtülür ama 21'e kadar anarşistler Bolşevikleri destekledi. Beklentileri Avrupa'da bir dizi sosyalist devrim olup geri Rusya'yı tamamlayacak, ona ekonomik ve açıkçası diğer alanlarda destek verecek bir dizi devletin kurulmasıydı. Hatta Lenin birkaç yerde şunu söylüyor, diyor ki Almanya'da bir devrim olmazsa biz mahvolduk diyor. Kullandığı ifade mahvolduk. Fakat Avrupa'daki sosyalistler yasal çalışma ortamından geldikleri için bu Bolşeviklerin sahip olduğu militan örgütlenmeye falan sahip değiller. Birkaç girişimde bulunuyorlar. 1918 Kasım'ında Almanya'da bir ara bir Sovyet kuruluyor, yeniliyor. 1919 Ocağı'nda Spartakist ayaklanması var. Ünlü Rosa Luxemburg ve Karl Liebknecht'in önderliğinde. O da eziliyor. Macaristan'da Rusya'daki Macar savaş esirlerinden oluşturulan birliklerin katılımıyla Macaristan'da Belakun'un önderliğinde bir Sovyet kuruluyor. Hepsi yeniliyor. Bunun üzerine şöyle bir karar alıyorlar. Diyorlar ki bu Avrupalılara militan mücadeleyi öğretecek ve onları bir merkezi disiplin altına alacak bir enternasyonel kuralım. Birinci enternasyonel 1864-76'dır. İkinci enternasyonel 1889'da kurulur. Son derece ademi merkeziyetçi yapıdır. Üçüncü enternasyonel ise olağanüstü merkeziyetçi, komünist partilerinin bağımsız hükmü şahsiyetin olmadığı, adlarının da mesela Türkiye Komünist Partisi'nin adının da Komünist Enternasyonel Türkiye Seksiyonu, Türkiye bölümü olduğu, diyelim Türkiye Komünist Partisi yönetiminden, Merkez Komitesi'nden biri istifa edecekse bu istifa için önce Komünist Enternasyonel yönetimine başvuruyor. Komünist Enternasyonel yönetimi bu istifayı uygun görürse ancak istifa edebiliyor. Yani komünist partileri son derece merkeziyetçi, Moskova'dan yönlendiren bir yapının içine girdiler. Fakat 1920 yılında, o dönemde Sovyetler Birliği'ne 14 ülkenin saldırısı var, iç savaş var filan. 1920 yılında Sovyetler çok büyük bir yenilgi yaşadı. Polonya Almanya'ya giden yolda bir engel oluşturuyordu. Yani Sovyetlerin hep kafasında Avrupa'da devrimler ve Avrupa Sosyalist Devletler Federasyonu var. Yoksa sanayi bakımından geri, köylülük çok,
yaşaması mümkün değil gibi gözüküyor. 1920 yılında Polonya Sovyet Rusya'ya saldırdı. İlk başta ilerlediler filan. Fakat daha sonra Sovyetlerin Kızıl Ordu Napolyon'u dedikleri bir adam var, Tukaçevski diye. Tukaçevski'nin komutasındaki Kızıl Ordu Varşova'ya kadar ilerledi. Beklentileri Varşova'da Polonya işçi sınıfının ayaklanarak Almanya yolunu açmasıydı. Olmadı. Büyük bir yenilgi yaşadılar. Bazı rakamlara göre 55 bin askerleri öldü. 100 küsür bin askerleri esir oldu filan. Yani felaket. Ondan sonra Komünist Enternasyonel şunu tartışmaya başladı. Biz sömürgeleri ve yarı sömürgeleri harekete geçirerek Avrupa ülkelerinde bir iç gerginlik, iç savaş yaratabilir miyiz? Bu ta Marx döneminden beri gelen bir tartışmadır bilimsel sosyalizm içinde. Yani Avrupa işçi sınıfının hayat şartları sömürgelerden aktarılan kaynaklarla yükseltilip devrimci kimlikleri ortadan kaldırıldı ve işte kapitalizmin mezar kazıcısı olmaktan çıkarılıp kapitalizmin ve emperyalizmin payandalarına dönüştürüldüğü tezi vardır. 1920 Temmuz Ağustos'taki ikinci kongrede böyle bir karar alındı. Sömürgelerin yine rolü ikincil ama Avrupa'da sınıf mücadelesini geliştirmenin bir aracı olarak. Hatta ünlü bir Hintli komünist vardır, M.N. Roy diye. Afganistan'a gidip silahlarla filan İngiliz şeyine saldıracaklardı. Hindistan'daki İngilizlere saldıracaklardı filan. O dönemde Türk komünistlerinin de bir girişimi var. Önce Mustafa Suphi eski bir İttihatçı. Paris'te eğitim görürken İttihat Terakki'nin gazetesine yazılar yazıyor. Türkiye'ye geldiğinde 1908 sonrasında İttihatçılarla kapışıyor. Yusuf Akçura ile birlikte ki ünlü bir Türkçümüzdür. Kazan Evet. Tatarları galiba o oradan gelmiştir. Onunla ilk Türk Milliyetçisi partiyi kuruyorlar. Ondan sonra İttihat ve Terakki'ye muhalefet ettiği için Sinop'a sürülüyor. Sinop'tan kaçıyor Rusya'ya. Rusya'da savaş başlayınca savaş esiri oluyor. O süreçte Bolşeviklerle bağ kuruyor ve 1918 yılında Moskova'da Türk Komünist Teşkilatı diye bir örgüt kurdu. Yani bizim bildiğimiz işte komünistlerin örgütlenmesinde ilk örgütlenme bu 1918 Türk Komünist Teşkilatı Moskova'da kurulan. Bu ara Birinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'den çok sayıda öğrenci ve işçi Almanya'ya gönderilmiş. Onların bir bölümü de sosyalist harekete katılıyorlar. 1919 Ocak Spartakist ayaklanmasına katılanlar var. Onlar da Türkiye İşçi ve Çiftçi Partisi diye bir parti kuruyorlar. Kurtuluş diye bir dergi çıkartıyorlar. Daha sonra Türkiye'ye döndüklerinde partinin adına bir de sosyalist ekliyorlar. Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası Partisi yapıyorlar. Bir de o dönemde Sorbon'da tıp eğitimi görüp Çanakkale Savaşı'nda tabip yüzbaşı olarak görev yapmış Şefik Hüsnü Bey var. O da katılıyor bunlara. Bunlar 1919 yılında Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası'nı kuruyorlar ve İstanbul'da faaliyet gösteriyorlar. Bu ara İttihatçılar savaşta yenildikten sonra Sovyet Rusya'dan yardım almak amacıyla mesela Doktor Fuat diye bir adam var. Bunları İttihatçılar Bakü'ye yolluyorlar. Bakü'de bir komünist partisi kuruyorlar 1919'da. Yani etraf çok karışık böyle. Ondan sonra yani çok komünist partisi var. Yani dıştan bakıldığında işte 10 Eylül 1920'de bir Türkiye Komünist Fırkası kuruldu. Ama ondan önce Şefik Üstünler'in var, Mustafa Suphi'nin Türkiye Komünist Teşkilatı var, İttihatçıların Bakü'de kurdukları Türkiye Komünist Teşkilatı Partisi var filan. O süreç içinde de 1920 yılının Eylül başında 7 gün Doğu Halkları Kurultayı var Bakü'de. O biter bitmez de Türkiye Komünist Fırkası kuruluyor. Fakat Sovyetler bu dönemde çok büyük sıkıntı içinde, açlık var. 1921 açlığında çok insan hayatını kaybetmiş. Sovyetler sömürge ve yarı sömürge ülkeleri satıyor. Yani şöyle satıyor. 1921'in 16 Mart'ında İngiltere ile bir anlaşma imzalıyorlar.
metinler ya İngiltere kaynaklarından erişebiliyorsunuz. O anlaşmayla İngiltere ve Sovyet Rusya kendi topraklarında o karşı ülkeye ve o ülkenin hakim olduğu bölgelerde o ülke aleyhinde faaliyette bulunmamayı üstleniyor. Hı hı. Aynı gün 16 Mart 1921'de Anadolu hükümetiyle de bir antlaşma imzalıyorlar. Aynı şekilde karşılıklı olarak kendi topraklarında diğer taraf aleyhinde faaliyette bulunmama yükümlülüğünü üstleniyorlar. Onun için de 10 Eylül'de kurulan 1920'de kurulan Türkiye Komünist Fırkası Sovyet Rusya'nın dışına çıkmak zorunda kalıyor. Yani Sovyetlerin canını kurtarmak için ticaret yaparak ve meşruluk kazanarak dünyada sorunları bir parça kurtarabilmek için 1921 16 Mart'ında attığı adım bu açılardan sıkıntı yaratıyor. Ondan sonra zaten bu ta 1960'larda çok tartıştık ama barış içinde bir arada yaşama politikası 1921 Mart'ında başlıyor. NEP politikası, yeni ekonomi politika falan var. O süreçte ama Türkiye'yi şöyle yakından izliyorlar. Boğazlar çok önemli. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı işte Boğazlardan geçen ve Osmanlı bayrağı takılan iki geminin Rus Karadeniz bölgesine bombalamasıyla başlıyor. Onun için Sovyetler Boğazları ele geçirmek için Sovyet Rusya'da başından itibaren çok dikkatli. Ve esasında Şefik Üstüner'in Anadolu'ya geçmemesinin bir nedeni de ileride bir biçimde Boğazlar'da Sovyet Rusya hakim olabilir mi kaygısı var. Çünkü Şefik Üstüner Anadolu'da Kurtuluş Savaşı'na geçmiyor. İstanbul'daki komünistler de Anadolu'daki mücadeleye katkıda bulunmuyorlar. Efsaneler üretilir bizde. Bir mesela Hemşinli Mehmet vardır. Böyle işte İstiklal Savaşı'na ne kadar büyük katkıda bulundular dendiğinde verilen örnek Hemşinli Mehmet cephanelik bastı filan. Halbuki bazı belgeler bulduk. Ben de yayınladım onları. Hemşinli Mehmet devletin adamı. Komünistlerin arasına sokulmuş, komünistlerden belge bilgi temin eden bir kişi. Hatta bu nedenle de o dönemi daha sonraki yıllarda Genelkurmay Başkanlığı tarafından ödüllendiriliyor filan Hemşinli Mehmet. Yani Sovyet Rusya ve daha sonra Sovyetler Birliği Boğazları çok önemser. Onun için kalmadı. Şefik Üstü Anadolu'ya geçmedi. Anadolu'da ama başka bir şey yaptılar. Bu Sovyet vatandaşlarını gönderdiler Türkiye'ye, Müslüman. Bunların biri Şerif Manatov, biri Zinetullah Nevşirvanov diye. Bu ikisi de Sovyet Rusya'dan ama Türkçe biliyorlar ve Türkiye'de Komünist Partisi kurdular. Yani bir Amerikalının gelip Türkiye'de parti kurması gibi. Bu Şerif Manatov ve Zinetullah Nevşirvanov önce Hafi Türkiye Komünist Fırkası'nı kurdular. Hafi gizli demek. Daha sonra Mustafa Kemal Paşa bunların üzerine gidince adlarını değiştirdiler. Türkiye Halk İştirakiyun Fırkası yaptılar. İştirakiyun komünist demek, iştirakçılık anlamında. Ama bütün bu süreçte benim çok güldüğüm şu şey var. Mustafa Kemal Paşa'nın hani birçok alandaki dehası, birikimi bilinir de müthiş bir istihbaratçıymış. Yani şöyle Mustafa Suphi partiyi kurduktan sonra Bakü'de 10 Eylül'de Mustafa Kemal Paşa ile görüşmek üzere en güvendiği adam Süleyman Sami diye bir onu gönderiyor. Süleyman Sami Mustafa Suphi adına Mustafa Kemal Paşa'ya geliyor, görüşüyor. Anadolu'da komünist hücreler kuruyor filan. Ama Süleyman Sami Mustafa Kemal Paşa'nın adamı esasında. İkincisi Mustafa Suphi ve Sovyetler Türkiye'ye Macaristan'da yaptıkları gibi Osmanlı savaş esirlerinden bir Kızıl Alay oluşturup Anadolu'ya sokmaya hevesleniyorlar. Böyle 10 bin kişilik falan bir birlik oluşturuyorlar. Bunun başında Mehmet Emin diye biri var. Mehmet Emin Kemal Paşa'nın adamı. Nitekim daha sonra Mehmet Emin İstihbarat yani, evet hocam.
Ya müthiş bir istihbarat ağı var. Yani işin başından itibaren Mustafa Kemal Paşa kim, nerede, ne yapıyor biliyor. Ve yani o nedenle hani işte mesela Mustafa Süpi Türkiye'ye yardıma geliyordu falan, böyle olmadığını biliyor. Bakü Doğu Halkları Kurultayı'na adam gönderiyor. Oradan gelen raporlar var, yayınlandı. Hepsi şeyin farkında. Türkiye'yi mümkün olursa işgal etmek istiyorlar diye. Hı Yani bir de hı. o dönem şöyle bir olay daha var. Bu sol hareket içinde pek tartışmadığımız bir şey. Yani Azerbaycan nasıl Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti oldu? Azerbaycan işçi sınıfı ayaklandı da yok. Kızıl Ordu 27 Nisan 1920'de Bakü'yü işgal etti. Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ni kurdu. Türkmenistan, Türkmen işçiler ayaklanıp komünistleri iktidara mı getirdi? Yok. Kızıl Ordu Türkmenistan'ı işgal etti. Evet, evet, Tepeden evet. inme biçimde yaptı. Onun için Türkiye'de de bunu bekleyenler var. Yani Türkiye'de başından itibaren, özellikle de 1920 Ağustos'unda Sovyet Rusya Polonya'da yenildikten sonra 1921 Ocağı ve özellikle Sakarya Savaşı'na kadar Sovyet Rusya'nın hep kafasında bura bizim kontrolümüz altına girsin var. Hı. Batıya gitme yolları tıkanınca güneylerini kontrol altına almaya çalışıyorlar. Onun için bizim Türkiye Komünist Hareket tarihinde bu Sovyetler Birliği'ne bağımlılık, Komünist Enternasyonel'in bir seksiyonu olarak oradan gelen talimatlara göre hareket etme, Türkiye'de komünistlerin halkla ilişkilerine büyük darbe indirdi. Yani kimse aptal değil. Evet. Oradan gelen parayla iş yapılıyorsa falan böyle oluyor bu işler. Evet, evet hocam, ben şuna gelmek istiyorum hemen oradan. Aslında çok güzel özetlediniz ama tabii o Bakü'de Enver Paşa'nın rolü veya Mustafa Suphi ile aralarında bir husumet olduğu iddiaları vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onu da kısaca acaba değerlendirebilir misiniz? Hani Tabii. dönümüyle ilgili onun parmağı var mı yok mu? Oradan hemen ben Türkiye'deki Cumhuriyet dönemindeki sosyalist hareketlere gelmek istiyorum. Buyurun hocam. Şimdi İttihatçılar yani Talat Paşa, Enver Paşa ve Cemal Paşa yurt dışına gittikten sonra çözüm arıyorlar. Yani bunların hiçbiri boş duracak adamlar değil. Önce İngiliz sömürgelerini ayaklandırmaya yönelik bir İslam İhtilal Cemiyetleri İttihadı diye bir örgüt kuruyorlar. Talat Paşa Berlin'de bir Türk kulübü kuruyor filan. Burada da en onlara yardımcı olabilecek güç olarak Sovyet Rusya'yı görüyorlar. Enver Paşa Moskova'ya gitmeye karar veriyor. İki girişimi başarısız. Üçüncüsünde Moskova'ya gidiyor. Orada şeyler de Sovyetler de e, İngiliz sömürgelerinin özellikle bir bölümünün Müslümanlardan oluştuğunu bilerek İngiltere'ye karşı Enver Paşa'yı kullanma çabasındalar. Hmm. Yani onlar açısından da o. Bir de daha Mustafa Kemal kim ki? Sarı Paşa. İttihatçılar çevresini sarmış. Çevresindeki bütün önemli kadrolar eski İttihatçılar. Bir kısmı Cemal Paşa'ya bağlı, bir kısmı Talat Paşa'ya, bir kısmı Enver'e ama hepsi kontrol altında. Moskova'ya gittiğinde Enver Paşa, Mustafa Suphi Enver Paşa aleyhinde ciddi bir kampanya yürütüyor. Çünkü İttihatçılar tarafından Sinop'a sürülmüş falan falan. Onun Ah, evet. arkasında e, Mustafa Suphi Bakü'ye geldiğinde Doktor Fuat Sabit'in filan içinde olduğu İttihatçıların kurduğu Komünist Partisi'ni tasfiye ediyor. Oradan bazı kişileri alıyor. Süleyman Nuri diye var, başka bazı kişiler var ama Doktor Fuat Sabit filan dışta bırakılıyor. Oradan bir sıkıntısı var. 1-7 Eylül 1920'de Bakü Doğu Halkları Kurultayı toplandığında Enver Bey'e büyük tezahürat var Müslüman ülkelerden. Hatta o dönem Komintern'in başında Zinoviev var. Zinoviev Moskova'dan gelirken Enver'i yanında getiriyor. Aynı trende geliyorlar, itibar gösteriyor falan. Fakat Mustafa Suphi epey de sayıda Türk katılıyor o kongreye. Enver Paşa'yı yuhlatıyor. Enver Paşa konuşma yapmak istediğinde engel oluyor. Enver Paşa'nın konuşmasını başka biri okuyor. Bunun üzerine e, farkında olmadan Mustafa Kemal Paşa'ya da yardımcı olmuş oluyor Enver'in itibarını kırarak. Onun üzerine Küçük Talat Bey vardır.
Enver Paşa'nın yakınında ve teşkilatı mahsusa da çok etkili kişilerden biri. Trabzon'da o dönemde İttihatçıların en önemli merkezlerinden biri. Enver Paşa Küçük Talat Bey'i Trabzon'a gönderiyor. O arada da Mustafa Suphi Anadolu'yu da bir ihtilal yaratma beklentisi içinde. Yani bazı arkadaşlar şey diye yazıyorlar, işte Anadolu'ya yardıma geliyordu falan. Halbuki Mustafa Suphi'nin Moskova'ya gönderdiği bir mektup var. Bu mektubu Bilal Şen diye bir TKP'li belgeler diye TÜSTAV'dan yayınladı. Bilal Şen önemli, 65'e kadar TKP'de, 46, 44 ve 51 tevkifatlarında içeri girmiş. 65'te muhalefet ettiği için partiden atılmış. 73 atılımında tekrar partiye alınmış. Bulgarca ve Rusçayı ana dili gibi bilen biri. 91 sonrasında Moskova'da arşivde Mustafa Suphi'nin Moskova'ya yazdığı bir mektubu buluyor ve bunu yayınladı. Mustafa Suphi açık açık diyor ki biz orada yönetimi ele geçirmek için ordu içinde şöyle çalışma yapacağız, böyle çalışma yapacağız filan. Mustafa Kemal de yani dediğim gibi istihbarat yanı çok güçlü olan biri. Bunları biliyor. Ama Moskova ile de iyi ilişkiler kurmak istiyor. Çünkü silah, cephane ve parayı bir oradan alabilecek durumda. 1920'de şeyden. O Mustafa Suphi Anadolu'ya girip Çerkez Ethem'i Şerif Manatov aracılığıyla etki altına alıyorlar. Çerkez Ethem'in anılarında var. Bolşevikler beni çok seviyor filan diye. Arif Oruç diye biriyle dergi çıkartıyorlar filan. Yani o dönemde Sovyetler Çerkez Ethem'i de kullanarak ve aynı zamanda mecliste bir halk zümresi var. Epi bir milletvekili üzerinde de etkileri var. Onları kullanarak Azerbaycan'da yaptıkları gibi bir tepeden inme iş yapma çabası içindeler. Bunun için Mustafa Suphi'ler Anadolu'ya gelirken Sovyet Büyükelçilik heyeti de geliyor Midivadi'nin başkanlığında. Çok sayıda asker var içlerinde. İsmet Bey, İsmet Paşa çok rahatsız oluyor. Kazım Karabekir'e bir telgraf çekiyor. Kazım Bekir'in İstiklal Harbimiz kitabında var bu. Diyor ki ya bu adamlar geldiler, kendi iletişim sistemlerini kuruyorlar. Bu çok tehlikelidir diyor. Çünkü diyor İstanbul işgal altına alındığında işgalciler önce kendi iletişim sistemlerini kurdular. Buna müsaade edilemez. O iletişim sistemlerini ortadan kaldırın. İki, bu kadar çok askerle elçilik heyeti olmaz diyor. Çünkü Sovyetlerin Ağustos 1920'de Polonya yenilgisinden sonra hedefleri Anadolu. Çerkez Ethem'i kafalamışlar. Türkiye Halk İştirakiyun Fırkası var. Mecliste Halk Zümresi diye epi bir milletvekili üzerinde etkililer. Türk Kızıl Alayı oluşturmuşlar. Türkiye'ye, Anadolu'ya girmeye hazır. Çok sayıda Sovyet subayıyla elçilik heyeti geliyor filan. Mustafa Suphi'ler de bu süreçte Anadolu'ya gelecekler. Fakat Kazım Karabekir, Mustafa Kemal Paşa ile de görüşerek bunların çünkü Mustafa Kemal, Mustafa Suphi'ye yalnız geleceksin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin emrine gireceksin diyor. Böyle bir olay yok. Bunun üzerine Kazım Karabekir bunları siz geriye dönün diyor. Trabzon'a gittiklerinde ise Teşkilat-ı Mahsusa'dan yani Enver Bey'in örgütünden Yahya Kahya denilen biri bu insanları aşağılayarak, saldırarak gemiye bindiriyorlar ve gönderiyorlar. Murat Bardakçı Enver diye bir kitap yayınladı. Bu kitabında Murat Bardakçı'nın Enver Paşa'nın yazdığı bir mektup var. Orada diyor ki bu öldürülenleri benim için öldürdüler biliyorum. Ama işte yine Müslümanlardı falan falan diye böyle bir geçiştiriyor ama çok açık bir biçimde benim için öldürüldüler. Bunu kimseye söyleyemiyoruz ama filan diye Enver Paşa'nın açık mektubu var. Evet. Rusya Mustafa Kemal Paşa'yı bu olay nedeniyle suçlamadığı için 28-29 Ocak 21'de Mustafa Suphi ve arkadaşlarının katliamı olduktan 1,5 ay sonra yani Ocak bitmiş 16 Mart'ta Türkiye ile Türkiye'ye silah ve cephane verilmesinde öngören ilk antlaşma imzalanıyor. Onun için burada Enver Paşa farkında olmadan Mustafa Kemal'e yardım ediyor. Mustafa Suphi'nin Anadolu'da karışıklık yaratmasını önlemek için. Mustafa Suphi de farkında olmadan yine Mustafa Kemal'e yardım ediyor. Enver Paşa'nın itibarını
kırmak için elinden geleni yaptığından böyle acayip bir tablo ortaya çıkıyor. Evet, hocam şimdi şöyle bir Cumhuriyet dönemiyle beraber Türk sosyalistlerinin ya da komünist hareketinin diyelim geldiğimiz belki de 70, 80, 90, 2000'lere kadar çok da barışık olmayan bir süreç yaşadığımızı hatırlıyorum ben. Yani şöyle, AKP iktidarıyla beraber Cumhuriyet'in elden gittiği daha çok farkına varılarak Cumhuriyet'in bütün kurumları satıldı çünkü ve pek çok şey elimizden alınıyor. Hala alınmaya devam ediliyor. Bu AKP iktidarıyla beraber daha çok fark edildi. Şöyle Atatürk devrimlerine ve Atatürkçülüğe daha çok sahip çıkılıyor. Kemalizme daha çok sahip çıkılıyor. Ama onun öncesinde sosyalistlerin veya komünist hareketin içinde olan siyasetçilerin e, daha mesafeli durduklarını görüyoruz. Ya da söylemlerinde çok fazla Atatürkçülüğün yer bulmadığını görüyoruz. Belki hani o değerli bir hazine gibi bir kenarda duruyordu ama elden kaçtıktan sonra acaba diyorum elden yavaş yavaş sonrasında hızlı bir şekilde AKP ile beraber pek çok değerimizi kaybettikten sonra daha mı Atatürkçülüğe yönelme oldu? Çünkü son dönemlerde farklı açılardan bakan insanlar Atatürkçülüğü böyle bir değer olarak görüyor. Şimdi ben sizin şu kitabınızı tabii değerlendirilmesi ve içeriği de ayrı bir tartışma konusu hocam. Şöyle göstereyim. Evet. Kemalizm Türkiye'ye özgü bir sosyalizm modeli diyorsunuz. Kemalist devrim Türkiye'ye özgü bir sosyalizm modeli. Şimdi hocam bu kitabınız hakikaten çok önemli çünkü tabuları yıkıyor bence. Çünkü Kemalist devrimin, Atatürkçülüğün sosyalizmin pek çok ögesini kendi içerisinde barındırdığını ve yaptığı devrimlerle de bunu hayata geçirdiğini görüyoruz. Özellikle siz de kitabınızda açıklamışsınız. İşçi hakları ile ilgili, çiftçilerle ilgili pek çok durum var. Şimdi hocam siz bunu nasıl bağdaştırdınız? Ve bu tanımlamayı tabii sosyalist çevreler tam olarak kabul edebiliyorlar mı? Ben önce bu kitaptan gireyim. Daha sonra ben bu sosyalist maratoncular diyeyim ben onlara. Onların kendi aralarındaki çelişkilere de değinmek istiyorum ama önce bu kitaptan isterseniz girelim konuya. Buyurun hocam. Yani şimdi sosyalizm ne? Ben 74 yaşındayım. 17-18 yaşlarından beri de sosyalist hareket içindeyim. Yani ilk yıllarda tabii insan tecrübesiz oluyor ama şimdi geriye dönüp şuna bakıyor. Sosyalizm ne? Vallahi sosyalizm ben bir üretim araçları üzerinde toplumsal mülkiyet diye bakıyorum. Yani genel tanımlar içinde. Bir de insanların daha farklı, daha dostça, yoldaşça ilişkiler içine girebilmesi, bir sosyalist insanın yaratılabilmesi diye. Şimdi çeşitli ülkelere bakıyorum. Mesela Kuzey Kore. Ben gitmedim, eşim gitti. Yani Kim Il-sung'un torununun iktidarda olduğu dönemde mesela Kuzey Kore'de öyle gözlemleri var ki eşimin ve okuduklarımın da ya ben orada yaşayacağıma 40 defa Türkiye'de yaşamayı tercih ederim. Yani öyle sosyalizm olacaksa yerin dibine batsın öyle sosyalizm. Yani insanların özgürce düşünemediklerini, düşündüklerini, açıklayamadıklarını, ben 70'li yıllarda Kim Il-sung'un kitabını tercüme edip yayınlatmıştık teori yayınlarından. Kim Il-sung gitti, oğlu geldi, o gitti, torunu geldi. Yani böyle saçmalık olur mu? Evet, Yani evet, yani evet. Kuzey Kore sosyalist mi? Vallahi bilmiyorum. Yani ben ona tamam sosyalist denebilir. Şimdi Çin, Çin tarihinde kültür devrimi var. Sosyalizm miydi o? Sosyalizm yani oradan çıktılar, tam tersi bir yola evrildiler. Ben 97'de gittim Çin'e, 2006'da gittim, 2018'de ve 2016'da gittim. 2018'de son gittiğimde ya ben Avrupa'nın aşağı yukarı bütün ülkelerini görme imkanım oldu. Ya Paris'te gördüğüm ya da Belçika'da, Brüksel'de gördüğüm bütün lüks mağazaları ben Pekin'de gördüm, Şanghay'da gördüm. 1997'de böyle değillerdi ama 1997'de yollarda binlerce bisiklet vardı. Araba çok azdı, trafik sıkışıklığı yoktur. 2016 ve 18'de işte Şanghay'a ve Pekin'e bir de Xiamen diye bir yere gittim. Orada konuşmacıydım. Oralarda yani Avrupa'da gördüğüm işte arabaları gördüm.
Orada yaşayan bir Türk arkadaş, güvendiğim biri, nasıl Çinli artistlerin Avrupalılara benzemek için gözlerine estetik ameliyat yaptırdıklarını filan anlattı. Yani şimdi bu sosyalizm mi? Ama yine sosyalist bir ülke için çok önemli. Dünyada dengeleri koruyan ama bir taraftan kültür devrimi, bir savrulmuşlar. Yani ben şeyi hatırlıyorum. Üniversitede öğrenciyken 66 76'ya kadarki dönemde, 10 yıllık bir dönemde Çin bir çılgınlık içindeydi. Yani bize o dönem Peking Review diye dergilerini yollarlardı Türkiye'ye. Yani şöyle saçma sapan şeyler okuduğumu hatırlıyorum. Moğolistan sınırında bir muhafız donmak üzereyken Kızıl Kitap'taki şu bölümü okuyarak donmaktan kurtuldu. Bilmem ne kadın hastaydı ama Kızıl Kitap'taki şu bölümü okuyarak iyileşti. Kızıl Kitap denilen de daha sonra önce Mao'nun halefi kabul edilen, daha sonra Çin'den kaçarken uçağa düşürülerek öldürülen Lin Piao'nun derlediği Mao'dan özdeyişler. Yani ellerinde kızıl kitaplarıyla öğrenciler ve askerler Çin Komünist Partisi'ni ezdi. Ona da sosyalizm diyoruz. Sovyetlere geliyorsunuz. 1919-20 savaş komünizmi, sosyalizm. Arkasından NEP, sosyalizm. 36-37'de Stalin çok sayıda subayı katlettiriyor. Tukaçevski dahil 8 mareşalı bir günde enselerinden kurşunlatarak öldürüyor ve Kızıl Ordu'nun Almanya karşısındaki ilk yenilgilerin en önemli nedenlerinden biri 36-37 katliamları. Sosyalizm mi buydu? Yani onun ötesinde Arnavutluğu anlatıyorlar Enver Hoca döneminde. Yani bütün imkanlar sığınaklara yatırılmış. Sosyalizm miydi? Yugoslavya sosyalizm miydi? Arap sosyalizmi diyoruz Nasır'a ve Baas Partisi'ne. Arap sosyalizmi diyoruz. Nkrumah vardı 1940'larda Gana'nın yönetimi. Nkrumah'ın savunduğu Afrika sosyalizmi miydi? Şimdi bütün bunları düşündüğümde ben Türkiye'ye bakıyorum. Türkiye'de zaten Behice Hanım 1960 Behice Boran 62'de yazdığı bir makalede Atatürk için çekingen bir sosyalizmdir filan diyor Behice Hanım. Doktor Hikmet ikinci Kuvayi Milliyetçilik yani sosyalizm nedir diyor. Bizde Kuvayi Milliyetçiliktir diyor. Yani şimdi burada tartışma nereden çıkıyor? Tartışma şuradan çıkıyor. 1920'de kurulan ama daha sonra işte Sovyetlerin 21 Mart'ındaki antlaşma nedeniyle yardım etmeme taahhüdünde bulunduğu parti bir dağılma geçiriyor ve bu dağılma 1925 Akaretler Kongresi ile yeniden toparlandı. Yani 20 Eylül 1921 kuruluş gibi kabul edilebilir ama dağıldıktan sonra 1925 yılında Akaretler'de bir kongre düzenleniyor. O kuruluş kongresi diye. Buraya Mustafa Supi hareketinden kalan çok az sayıda insan var. Türkiye Halk İştirakı'ndan kalanlar var. Şefik Üssü'nün Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası'ndan gelenler var. Hınçak örgütünün yani bölücü sosyal demokrat, bölücü, terörist Ermeni örgütünün kalıntıları var. Onlar da 25 kongresine katılıyor. Bir de İstanbul'da 1919'da kurulan 22'de kendini tasfiye edenlerde ise Beynelmilel İşçiler İttihadı var. Anarko-sendikalist ve komünist bir örgütlenme. Onlar da 1920 sonrasında 22 sonrasında dağıldılar. Onun kalıntılarıyla 5 örgüt 1925'te Türkiye Komünist Partisi'ni yeniden kuruyor. Ama burada bunların tüm gelirleri yani bunu başkası antikomünistler yazsa yalan deriz ama birinci el TKP belgelerinden açıklandı ki yazı yazılıyor. Bize bu yıl şu kadar para lazım diye. İşte bize işçiler arasında çalışma yaparken ameliyat Ali için şu kadar para lazım diye belgeleriyle açıklandı. Hatta bunların bir bölümü Sovyetler Birliği'nin dış ticaret şirketi olan Arkos'ta çalışıyor. Fakat bir sıkıntı çıktı ortaya. Daha sonra belki bizim Kadro dergisini anlamada yararlı olabilir. O dönemde Dünya Sosyalist Komünist Hareketi'nde bir tartışma var. İnsanlığı ileri götürecek olan gelişmiş kapitalist ülkelerdeki sınıf mücadelesi midir?
sömürge ve yarı sömürge ülkelerdeki anti-emperyalist mücadele midir diye. Sovyetler ilk grubu tercih ediyor. Yarı sömürge ve sömürgeleri kullanıyor oraya güç vermede. Ama bunun dışında işte Sultan Galiyev var ve bizde de Şevket Süreyya bu çizgide. Şevket Süreyya Aydemir. Kim Şevket Süreyya? Aynen. Müthiş bir adam. Evet, Şevket Süreyya Aydemir. Önce Turancı, abisi Sarıkamış'ta şehit düşüyor. Onun için eğitimini bırakıp orduya katılıyor. Oradan Bakü'ye geçiyor. Oradan komünist oluyor. Kutuv'da iktisat eğitimi görüyor. Türkiye'ye geliyor 1925 sonrasında TKP yönetiminde. İşte bazı iddialara göre de Sovyetler Birliği Merkez Komite Sekreteri olarak Şevket Süreyya'yı düşünüyorlar filan, böyle bir adam. Fakat daha sonra 1926 yılında bir Viyana konferansı vardır. Şefik Hüsnü yurt dışına kaçmış 25 tevkifatından kurtulmak üzere. Orada Vedat Nedim Tör'ü Merkez Komite Sekreteri yapıyorlar. Fakat Şevket Süreyya'nın da etkisiyle bu Moskova'dan gelen talimatlara pek güvenmemeye başlıyor bu insanlar. Bunları böyle yapınca Şefik Hüsnü gizlice İstanbul'a geliyor ve yeni bir Vedat Nedimlere haber vermeden merkez komite oluşturup bildiri dağıtmaya falan başlayınca Vedat Nedim Tör paniğe kapılıyor. Dağıtılan bildiriler polisin eline geçince kabak benim başıma patlayacak diye gidiyor, polise teslim oluyor. Zaten Şevket Süreyya da gelişmelerden rahatsız. Şevket Süreyya filan birlikte 27 tevkifatı başlıyor ama cezalar çok komik. Şefik Hüsnü'ye 4 ay hapis cezası veriyorlar. Şevket Süreyya'ya 2 ay 10 günlük hapis cezası veriyorlar. Yani şimdiki cezalar düşünüldüğünde çok Evet, komik. evet, azmış. O zaman daha azmış. Yani Daha çok, demokratik hocam o zamanlar. vallahi evet, yani mesela Atatürk döneminde Türkiye Komünist Partisi'nden kimse öldürülmedi. 2 öldürülen var. Onlar da Sovyetler Birliği'nde öldürüldüler. Yani Baytar Ali Cevdet Sovyetler'de TKP temsilcisi 1937'de kurşuna dizildi o temizlik sürecinde. Bir de Türkiye Halk İştirak Gün Fırkası'nın kurucularından Salih Hacıoğlu var, Baytar. Onu da toplama kampına gönderiyorlar. Adamcağız yıllarca toplama kamplarında kalıp orada ölüyor. Yani Atatürk hayattayken 23 sonrasında öldürülen komünist yoktur. Öldürülen 2 TKP yöneticisi Sovyetler Birliği'nde ölmüş ve öldürülmüştür. Yani Baytar Ali Cevdet ve Baytar Salih Hacıoğlu. Bu dönemde Atatürk'e akıl almaz hakaretler ediyorlar. Yani öyle Atatürk'e saygı eksikliği değil. Yani şimdi yani bir kısmı utanılacak hakaretlerdir. Sovyetlerden aldıkları parayla Sovyet çıkarları doğrultusunda iş yaptıkları biliniyor. Ama ya bu Kızıl İstanbul diye dergileri var, diğer dergilerinde olmadık hakaretler var. Fakat Mustafa Kemal Paşa bunları hep izliyor. O arada da Türkiye'ye ajan filan gönderiyorlar casusluk yapması için. Eyvah. Bunların, Yine. bunların biri de Süleyman Nuri diye bir adam, ilginç bir adam. Ee, Bakü'de İttihatçıların kurduğu Komünist Partisi'nden Mustafa Supi'nin yanına geçiyor. 1933-34 yıllarında filan Moskova'da bunu eğitimi alıyorlar istihbaratçı yetiştirmek için. Türkiye'de donanmayı izlemek amacıyla Türkiye'ye gönderiyorlar. Fakat o kadar amatör ki bu kişinin Türkiye'ye geldiğinde temasa geçtiği, hani yardım etsin diye kişi bir dönem Bakü'den tanıdığı Doktor Fuat Sabit. Doktor Fuat Sabit de emekli tabip albay. Yani devletin adamı. Bir Evet, buçuk yıl evet. oyalıyorlar. Daha sonra da yine böyle ilginç işlerdendir. Yurt dışına giderken bunu yakalayan kişi de Mihri Belli'nin daha sonra eşi olan Sevim Belli, ki Sevim Tarı'dır. Sevim Tarı'nın babası emniyet müdürü. Bu Süleyman Eyvah. Nuri yakalıyor. 12 yıl hapis yatıyor. 12 yıl hapis yatmasının nedeni de faaliyet göstermiş ama hiçbir bilgi elde edememiştir. Başarısız kaldığı için 12 yıl diyorlar. 12 yıl yatıyor. Allah Allah. Sovyet Allah. devletinde de nişanla ödüllendiriyorlar. Sovyet nişanıyla filan. Yani bu dönemde Atatürk İlginç düşmanı. olaylar. Evet, evet. Ve Çok ama ilginç. Yani bunlar bilinmiyor gerçekten. Çok ilginç. Bir de ben şeyi soracağım o zaman size.
Neden acaba? Yani çünkü Türkiye'de çok çağdaş, laik, modern, hatta Avrupa'nın ötesinde kadın haklarını Avrupa'dan çok daha pek çok ülkeden çok daha önce veren bir Atatürkçü, çağdaş bir cumhuriyet kurulmuş. Atatürk ilkeleriyle en azından buna bir saygı gösterilemez miydi? Yani evet, sosyalizm bir ideolojidir. Ona belki o ideoloji gerçekleştirmek üzere uluslararası bir çalışmaları olabilir. Ama bu bir çünkü Osmanlı Devleti yıkılmış, gerici, parçalanmak üzere, kadınların erkeklerle eşit olmadığı, okuma yazma oranının çok düşük olduğu, parçalanmış bir ülkeden böyle bir modern cumhuriyet kurulmuş. Yani neden acaba bu kadar en azından saygı gösterilemez miydi? Onu sorayım. Yani Niye böyle bir şey? devlet ilişkilerinde saygı gösteriyorlar. Mesela 1933 yılında Atatürk'ün 10. yıl nutkunu kaydedenler Sovyet sinemacılarıdır. 1935'te Kayseri Sümer Bankı kuruyorlar. 36'da Nazilli Sümer Bankı kuruyorlar. 8 milyon dolar kadar bize kredi açıyorlar. Biz bunu ihracatla karşıladık. Devlet politikalarında çok saygılılar. Ama Komünist Enternasyonel ve TKP etmediği terbiyesizliği bırakmıyor. Çünkü Türkiye bağımsızlıkçı. Mesela 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde biliyorsunuz Lozan Antlaşması'nda Boğazlar bir uluslararası heyete teslim edilmişti. Orayı silahlandıramıyorduk filan. Türkiye çok uygun şartları ayarlayıp Mustafa Kemal Paşa'nın o dış politika dengeleriyle 36'da Londra demişim, Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzaladı. Sonra Boğazların silahlandırılması gündeme geldi. Sovyetler silahlandırmayı biz yapalım diye atladılar. Türkiye hayır dedi, Almanlara silahlandırmayı sağladı, verdi. Alman yani Boğazların silahlanmasında nerede ne var, şudur budur, bunları Sovyetlerin bilmesine imkan tanımadı. Çok bozuldular 36'dan sonra. Aramızın bozulmasındaki nedenlerden biri bu. Ama devlet politikası olarak Atatürk'e saygısızlık etmediler. Ama Komintern belgelerinde ve Türkiye Komünist Partisi'nin o dönemki yayınlarında, yani hakaretleri bir ara ben işte bir kitapta uzun uzun anlatmıştım. Yani çok adi laflar ediyorlar, saygısızlar. Atatürk de bunları istiyor. Evet hocam, yani şöyle, o dönem işte şu şekilde açıklamalar da var. Yani Türkiye sosyalistleri o dönem Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin ile ilgili bilgileri Stalin'in anlattığı kadar, Stalin'in anlattığı şekliyle biliyordu şeklinde. İşte Troçki'nin gene yazıları falan var. Şimdi onu da ben size soracağım. Stalin dönemi bunlara sebep olmuş olabilir mi? Şayet Troçki gelseydi, Troçki'nin nasıl bir yol izlemesini beklerdiniz? Ve Türkiye ile nasıl bir ilişkisi olabilirdi? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Yani Stalin bu bölgeyi çok iyi tanıyan, ömrünü illegal mücadele işine, bazen banka soyarak bile ortaya atmış bir insan. Yani hataları bir yana ama bir de hayatı, tüm ömrü Çarlık Rusyası içinde sürgünde ya da mücadelede geçmiş biri. Troçki öyle değil. Troçki çok ilginç bir adam. 1905 devriminde bir anda Petersburg Sovyeti'nin başkanlığına getiriliyor. Genç, entelektüel filan biri. Bolşeviklere 1917 Şubat devriminden sonra katılıyor. Çok yetenekli bir adam. Kızıl Ordu'yu kuruyor. Kızıl Ordu'nun başarılarında büyük rolü var. Ama Rusya'yı bir merkez olarak kullanıp diğer ülkelere saldırmayı da savunanlardan biri. Yani başka Evet. ülkeler, yani enternasyonalizm adına özellikle Avrupa ülkelerinde sosyalizmin oluşabileceğini filan zannediyor. Şimdi bu olay şu. Marx ve Engels 1848 ihtilallerine katılıyorlar. 49'da yenilince ihtilaller İngiltere'ye kaçıyor. Marx kapanıyor, şeyle uğraşıyor. Ya ne zaman, çünkü bir kriz geldiğinde işçi ayaklanıyor. Bir daha kriz ne zaman gelecek diye kapitalizmi öğrenmeye çalışıyor. Kapital'in 1. cildi 67'de basıldı. Millet zanneder ki Kapital'de okumayanlar sosyalizm falan anlıyor. Yok, öyle bir olay yok. Kapitalizmi anlatıyor adamcağız. Derdi de ne zaman kriz gelecek.
57'de bir kriz bekliyorlar, 1857'de. 1857'deki kriz öncesinde Engels, hatta yeniden Engels barikatlarda savaşmış filan bir adamdır. Marx öyle biri değil. Marx 48 ihtilallerinde dergi çıkartmış bir adamdır. Engels daha militan, mücadeleci ve Marx'ın tanınmasında çok büyük, bazen ihmal edilen, önemsenmeyen etkisi olan bir insan. Bunlar 1857'de kriz gelecek, İngiliz iş sınıfı yeniden ayaklanacak diye bekliyorlar. Vallahi kriz geliyor. Hindistan'da da ünlü bir ayaklanma var, Sepoy ayaklanması falan. İngiliz iş sınıfı sesini çıkartmıyor. Bunun üzerine oturup bunun nedenlerini araştırıyorlar ve 1858 yılında Engels'in Marx'a yazdığı çok kritik bir mektup var. Orada diyor ki Engels, İngiltere'de kapitalizm o kadar gelişti ki İngiltere'de burjuvaziye ilave olarak bir burjuva proletarya ortaya çıktı diyor. Burjuva proletarya. Kastettiği şu, başka ülkelerin sömürülmesinden, diğer yazılarda bunu görüyorsunuz. Kautsky'ye yazdığı yazılarda var. Marx'ın bu konuda yazıları var. Diğer ülkelerin sömürülmesinden elde edilen kaynaklarla İngiliz işçi sınıfının o devrimci potansiyelini ortadan kaldırdılar diye tespit yapıyorlar. Şimdi Troçki Avrupa ülkelerinde devrim bekliyor ama Avrupa ülkeleri savaş sırasında işçiler yoksullaştıktan sonra savaş bittiğinde bu kez onların savaşta kayıplarını telafi edecek, onların hayat standartlarını yükseltecek ve sömürge sistemi içinde kaynak aktararak onlara yeni olanaklar sağlayacak bir politika izlemeye başladı. Yani Troçki'nin sürekli devrim teorisi, o permanent revolution dediği sürekli devrim teorisinde Avrupa tek ülkede sosyalizm değil, sosyalizmi diğer ülkelere yaymak. Ama Polonya'da evet. Evet. Polonya'da göçtüler. Polonya'da çünkü Polonya işçileri öyle Sovyet Rusya ile bilmem ne değil, milliyetçi bir tavır aldı. Bütün ülkelerin işçileri 1914'te milliyetçi bir tavır aldı. Yani o dönemde sosyal demokrat partiler var. Yani işte zaten... Pardon hocam, Stalin'in böyle bir çizgisi yok muydu? Yani Stalin çünkü Komintern'i kapattı, pek çok kişi idam edildi, kurucuları. Komintern O zaman 48'de. Yani şöyle... Kominform'u daha sonra kurdu. O da bir Kominform, istihbarat şeklinde çalıştı. evet yani... Ama Stalin'in böyle bir hedefi yok muydu? Yani tüm dünyada sosyalizmi getirelim diye bir hedefi yok muydu? Yok, Stalin çok daha pragmatik ve pratik bir adam. Tam bir köylü kafasıyla hareket ediyor. Yani çok gerçekçi de esasında şu anlamda. Yani 1921 yılında insanların refah seviyesini yükselteceğiz diye gelmişsiniz. 1921'de açlıktan insanlar ölüyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. O zaman mecburen İngiltere ile bir anlaşma yapıp hiç olmazsa ticaret yapalım, bir şeyler alıp satalım diye başlamışsınız. Ama Stalin'in özelliği, demokrasi diye bir kavram yok. Yani Rosa Luxemburg'un Leninist parti modeline bir eleştirisi vardır. Daha ilk, yani Lenin o görüşlerini 1902'de yayınladığı Ne Yapmalı kitabında ortaya atar. 1903 yılındaki Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi'nde de bölünme olur. Ondan sonra Rosa Luxemburg diyor ki sizin bu önerdiğiniz parti modelinde işçi sınıfı parti kendini işçi sınıfının yerine koyar. Parti Merkez Komitesi bir süre sonra kendini partinin yerine koyar. Daha sonra Parti Merkez Komitesi'ndeki bir kişi kendini Merkez Komitesi'nin yerine koyar diyor. Nitekim olan bu oldu Stalin döneminde. Yani bir de şu, yani sosyalizm insanlığın belirli bir üretkenlik düzeyine falan geldiğinde kurulabilecek bir düzen. İnsanların refah seviyesini yükselteceksiniz. Çin bugün onu yapıyor. Yani ben 76'da maden işte çalışıyordum. Bulgaristan, Macaristan, Çekoslovakya'ya falan gitme imkanımız oldu. Yani oralarda yani çok basit şeyler yoktu, satılmıyordu. Yani bizim Türkiye'de rahatlıkla bir bakkala gittiğimizde alabildiğimiz ürünler, Ankara'da Gima vardı filan, bu tür ürünlere erişebiliyorduk. Ama Bulgaristan'da, Macaristan'da, Demokratik Alman Cumhuriyeti'nde filan yani çok temel bazı ihtiyaçları bulmak mümkün değildi. Ama Çin bugün onu sağlıyor. Bunda çok o hatayı
kapattılar. Şimdi Hı hı. Troçki'nin tezleri Sovyetlerin kaynaklarını başka ülkeleri sosyalistleştirmede kullanmaya da dönük. Bu esasında ayrıntısına girmeyeceğim ama devrimi Gerçekçi değil mi diyorsunuz hocam? Yani gerçekçi değil mi diyorsunuz? Stalin hayır, gerçekçi değil. Çünkü Avrupa ülkeleri o dönemde çok açıkça milliyetçi bir çizgi içindeydiler. Polonya'da onu yaşadılar. Almanya'da yaşadılar. Fransa'da yaşadılar. Yani Evet. süngünün ucunda devrimi götürmek diye bir tartışma var bir dönem Hı hı. Sovyet Rusya'da. İşte bu Tukaçevski dediğim adamın savunduğu filan şey, müthiş bir adam o Tukaçevski. Kronstadt ayaklanmasını bastıran, Beyaz Orduların yenilmesinde rolü büyük, Polonya'da komutan filan. Ama mesela Tukaçevski çok açıkça diyor ki yani bir ülkede komünist olması gerekmiyor. Biz gider orayı alır, orayı sosyalist yaparız diyor. Yani böyle sosyalizm olacaksa olmasın. Ben öyle bir sosyalizm istemiyorum. Evet, evet. Hocam o zaman Şey, evet hocam ben o zaman şuna gelmek istiyorum hemen. Şimdi Türkiye'deki sosyalist hareketin öncüleri işte Behice Boran, Mehmet Ali Ayvar, Mihri Belli aynı dönemde bir tartışmanın içerisine giriyorlar parti içerisinde. Şimdi Mehmet Ali Ayvar güler yüzlü sosyalizm diyor. Mihri Belli de milli demokratik devrim diyor. Behice Boran farklı bir çizgide, belki daha sosyalist, daha koyu bir sosyalist olarak karşımıza çıkıyor. Yanlış mı değerlendiriyorum bilmiyorum ama hocam. Sizce hangisi doğruydu? Bir. İkincisi bu milli demokratik devrim. Hani siz az önce milli çizgiler dediniz ya Avrupa ülkeleri. Hani Türkiye'de de Atatürk ülkelerinden birisi de milliyetçiliktir. Bu madde sosyalistleri nasıl etkiledi? Milli demokratik devrim fikri Mihri Beyli'nin doğru muydu? Parti içerisinde o gün neler oldu? Yani o sırada diyeyim, o dönemde neler oldu gerçekten? Şimdi bakın, Türkiye Komünist Hareketi en büyük darbeyi 1951-52 tevkifatında yedi. 180 küsür kişi sağdan sayın, soldan sayın, toplanan adam o. 3-4 tane de devlet görevlisi var onlar içinde. Hani onun için kıyıda köşede kalan 3-5 kişi hariç Türkiye Komünist Partisi'nin bütün örgütlenmesi ortaya çıktı. Hapishanede bir bölünme var. Zeki Baştımar var. O dönemde Merkez Komite Sekreteri. Çok uzun bir ifade veriyor poliste. Yani sayfayı yanlış söylerim, mahcup olurum ama sanki böyle 70 sayfalık falan bir ifadesi olduğu söyleniyor. Cezaevine de geldiklerinde bölünme oluyor. Bir tarafta Zeki Baştımar ve bir grup, diğer tarafta Mihri Belli, Reşat Fuat Baraner. Reşat Fuat Baraner çok önemli bir adam. Atatürk'ün yakın akrabası. Ama Atatürk'le ilişkilerini kişisel çıkar için kullanmamış bir adam. İşkencelerde hep dayanmış bir adam. Bu 51 tevkifatın dışında bir Doktor Hikmet Kıvılcımlı kalıyor. O da 54'te bir Vatan Partisi kuruyor. 57'de onları da içeri alıyorlar. Yani 1960 geldiğinde, 27 Mayıs geldiğinde ortada örgütlü bir hareket yok. Zeki Baştımarlar 58-59'da cezalarını çekip çıkınca bir süre sonra Zeki Baştımar yurt dışına kaçıyor ve 1962'de bir dış büroyu kuruyorlar. TKP diye bir şey yok ortada. 1961 yılında 14-15 tane sendikacı diğer partilerden onlara milletvekilliği teklifi gelmediği için İstanbul İşçi Sendikaları Birliği'nden sendikacılar İşçi Partisi diye parti kuruyorlar. Türkiye İşçi Partisi. Sosyalist değil bunlar. Alakaları, ilgileri yok. Götüremiyorlar. Bunun üzerine 13 Şubat 61'de kuruyorlar. 62 Şubat'ında diyorlar ki ya biz götüremiyoruz. Bu kurucular heyetinde bir yetkisi var. Yeni yönetimi belirlemek. Bir sürü insanla görüşüyorlar. Kimi başkan yapalım falan diye. Sonunda Mehmet Ali Bey'i buluyorlar. Mehmet Ali Aybar. Mehmet Ali Aybar, biz o dönemlerde Mehmet Ali Bey'in TKP ile ilişkilerini bilmezdik. Ama daha sonra önce Rasih Nuri İleri bir yerde yazdı. TKP'de üyeydi diye. Ben Sadun Aren Hoca'yı çok severdim. Bir hukukumuz da vardı. Sadun Hoca bir kez bana işte TKP'li olduğunu anlatmıştı falan. Ama esas 2007 aralığında Nihat Sargın bir açıklama yaptı. Oradan öğrendik ki Nihat Sargın çok önemli bir insan. Zeki Baştımar'ın kız kardeşi Yıldız Baştımar'la evli. TKP tip bağlantısını falan kuran kişi herhalde.
Çok olgun bir doktor. O da epey eziyet çekmiş bir insan. 1951-52 tevkifatında Türkiye Komünist Partisi Merkez Komite Sekreteri yerine hazırlanmış kişinin Mehmet Ali Bey olduğunu anlattı. Bu kadar önemli bir adam Mehmet Ali Bey. 1962 yılında Mehmet Ali Bey tipe başkan yapılınca hemen eski komünistlerden insanlar girdi. Beyci Hanım girdi, Nihat Sargın girdi, Sadun Aren girdi. Onun dışında başka eski TKP'liler filan da var, girdiler. O dönemde parti içinde bir bölünme yok. Çünkü dışarıda da henüz TKP dış bürodan bir örgütlenmeye geçebilmiş değil. Bir süre sonra dışarıda TKP 65'te önemli bir toplantıları var belli kişilerin katılımıyla. TKP'yi dışarıda kurduk diyorlar ama kimsenin de ciddiye aldığı bir yapı değil bu TKP o dönemde. 1965 seçimlerinde çok başarılı oldu. O yıllarda televizyon yok, radyo var. Yani müthiş 15 milletvekili sanıyorum çıkarmış değil evet, mi hocam? 15 o milli bakiye sistemi vardı. Yani oyların %3'ünü alınca 15 milletvekili çıkardı. Bir de Niyazi Bey vardı. O da Cumhuriyet Senatosu'ndan bağımsız girmişti. O da Türkiye İşçi Partisi'ne katıldı. Niyazi Bey'in soyadını hatırlayamadım şimdi. Ağırnaslı, Niyazi Ağırnaslı. 15-16 milletvekili yani. Değil mi Evet, hocam? o dönem çünkü meclis biliyorsunuz Cumhuriyet Senatosu ve Millet Meclisi diye iki ayrı birimden oluşuyor. Evet. Evet, 1965 seçimlerinden sonra Mehmet Ali Bey büyük havalara girdi. 69'da başa güreşiyoruz sürecini başlattı. Moraller çok yüksek. Yani ben 66'da lisedeydim. Lise 1'de İstanbul'da Taksim'deki bir mitingini hatırlıyorum. Aşık İhsani böyle sazıyla çıkmıştı. Yani çok coşku vardı, çok büyük beklenti vardı, umut vardı. İşçi hareketi gelişiyordu o yıllarda. 1967'de DİS kuruldu. TİP'in 66 kongresinden sonra. Şimdi bu dönemde çok ilginç bir biçimde TKP Milli Demokratik Devrimi savunuyordu Türkiye Komünist Partisi. Çünkü Sovyetler Birliği Türkiye'de öyle devrim mevrim istemiyordu. Sovyetler Birliği stratejisinde Türkiye'nin yeri öyle karışıklıkların olduğu yer falan değil. NATO'da olsa bile Sovyetlere düşmanlık etmeyecek. Türkiye topraklarını Sovyet karşıtı faaliyetlerde kullandırtmayacak filan. Çünkü şöyle bir olay yaşamıştık. 1960 yılında 27 Mayıs'tan önce İncirlik'ten kalkan bir uçak, U-2 uçağı, pilotu da Powell diye ünlü oldu sonra. Sovyetler bunu düşürdüler. Açıkladılar Sovyet topraklarında bir Amerikan uçağını düşürdük diye. Amerika reddetti bunu. Halbuki pilotu sağ ele geçirmişlerdi. Powell'ı televizyona çıkardılar. Amerika rezil oldu. Yani 27 Mayıs olduktan sonra Sovyet Büyükelçisi Cemal Gürsel'e gidiyor, diyor ki sizden NATO'dan çıkmanızı falan istemiyoruz ama topraklarınızı bize karşı anti Sovyet faaliyetlerde kullandırtmayın. Bir de ilişki geliştirelim diyorlar. Eskiden Atatürk döneminde olduğu falan gibi. Onun için Sovyetlerin Türkiye'den beklentisi komünistler iktidara gelsin falan değil. Ticaret yapalım, bize karşı kullanılmasın, boğazlarda sıkıntı yaşamayalım, Karadeniz'e yabancı savaş gemilerini sokmayın. Böyle şeyler var. O nedenle TKP milli demokratik devrimi savunuyordu. Ama 1966'ya kadar TİP'in programı da milli demokratik devrimdir. Yani TİP kurulduğunda önce bir programı yok adam gibi. Mihri Belli anılarında daha sonra bir program hazırlanmasında kendisinin de katkısı olduğunu söylüyor. Ama esas program 64'teki İzmir kurultayında kabul edildi. O dönemde Sovyetler Birliği'nin stratejisi bizim gibi ülkelere kapitalist olmayan yol tezi. Kapitalist olmayan yol tezi, bunu bir de sosyalist yönelim. Tam Türkçe'ye çeviremiyorum onu. Socialist orientation diyorlar. Kapitalist olmayan yol Afrika ülkelerinde izledikleri yol. Emperyalizmin pazarını daraltacak, Sovyetlerle ticari ilişkileri geliştirecek. Afrika'da birçok ülkeyi böylece işte sosyalist oldu filan diye reklamı yapılmıştı 1960'larda. Türkiye'den beklentileri de o, kapitalist olmayan yol. 1964 Türkiye İşçi Partisi'nin 64 İzmir programı kapitalist olmayan yolu savunan. Yani bir yerde MDD'dir bu. Savunan bir çizgi. Ama 65 seçimlerinden sonra TİP'te bir
anlayış değişikliği. 66 yılındaki Malatya Kongresi'ne kadar sosyalizm lafı yok Türkiye İşçi Partisi'nin söyleminde. 66 Malatya Kongresi'nde sosyalizm hedef olarak konuyor. Bir yazılı olarak yapılmasa da kendi kontrolü altında bir işçi sendikaları konfederasyonu kurulması eğilimi güçlendiriliyor ki 66 Malatya Kongresi'nden 3-5 ay sonra 13 Şubat 1967'de DİSK kuruldu. Ondan sonra o arada da Reşat Fuat Baraner ve Mihri Belli Türk Solu diye bir dergi çıkartmaya başladılar. Şöyle büyük boy bir dergidir. Babam alır, ben hala saklıyorum onları, Türk Solu dergileri. Şu Bir anda de da çıkan bir gazete var. Onunla bağlantısı var mı? Onun devamı mı acaba? hayır. Ha, Bu değil, tamam. tamamıyla Reşat Fuat Baraner'in Tamam. ve Mihri Belli'nin başını çektiği büyük boy, yani normal gazete boyunda ilk başta çıkıyordu. Türk Solu dergisi. Bir de Doğan Özgüden Ant dergisini çıkartmaya başladı 1966-67'lerde. Ant dergisinin Türkiye İşçi Partisi içinde ilişkileri falan vardı ama öyle yönetimde falan değil. Doğan Özgüden şu anda Belçika'da, 12 Mart 71 sonrasında eşi İnce Özgüden'le birlikte yurt dışına çıktılar. Infotürk diye bir yayın evi falan kurdular. Kendi anlayışları doğrultusunda bir mücadele hala ileri yaşlarına rağmen Ermenilerle ve Kürtlerle çok yakın ilişki içinde sürdürüyorlar. Ama o dönemde Ant dergisi önemliydi. Onun da ötesinde dediğim gibi Türk Solu Türkiye İşçi Partisi dışındaydı. Bir de Doktor Hikmet Kıvılcımlı, onu da tipe almadılar. Çok adı çıkmış komünist diye. Çok saygın bir isimdir. Yani görüşlerine çoğunluğuna katılmam ama doktora da mesela laf ettirtmem ben. O kadar Türkiye dışına hiç kaçmamıştır doktor. Yani Şefik Hüsnü sıkıştığı an kaçmıştır. Reşat Fuat gitmiştir. Mihri Belli gitmiştir. 1940'lı yıllarda Yunanistan'da iç savaşta çarpışmıştır falan falan. Ama doktor gitmemiştir. Sadece son prostat kanseriydi. 12 Mart darbesi sonrasında Suriye, Kıbrıs üzerinden galiba Suriye'ye gitti. Sovyetler de tedavi ettirmediler adamcağızı. Yugoslavya'da öldü. Yani böyle, o da böyle şeyler var. Yani bir Türkiye İşçi Partisi var. Türkiye İşçi Partisi'nin dışında gençlik içinde etkili olan bir Türk Solu ekibi var. Reşat Fuat Baraner ve Mihri Belli'nin önderliğinde. Rasih Nuri İleriler falan da onlarla. Halit Çelenkler onlara yakın. Doktor Hikmet grubu var. Bir de TKP yavaştan örgütleniyor ama TKP'nin Türkiye'de o yıllarda ciddi bir örgütlenmesi yok. Hocam Ondan yani ben şunu mu anlıyorum? TKP ile Türkiye İşçi Partisi arasında büyük bir ne diyelim, hani çatışma değil de ayrışma mı var? ayrışmalar 87'ye kadar o ayrışma, yani şöyle, TKP 1970'li yıllarda tipten adam devşirdi 70'lerin sonunda. Bir de 60'ların sonunda, yani şöyle mesela TKP içinde 73 atılımında öne çıkan isimler Veysi Sarı Sözen, Nabi Yağcı, Toygun Eraslan filandır. Bu arkadaşlar, ben Veysi Bey'le tanışmadım ama Nabi Yağcı ile tanıştım ve Toygun iyi arkadaşımdı. Sıtkı Coşkun filan. Bunlar Türkiye İşçi Partisi'nin Eminönü ilçe örgütü. Bunlar tipi eleştiriyorlar. Yeterince çalışmıyor diye. Partizan diye bir dergi çıkarttılar. Bu İbrahim Kaypakkaya'nın Partizanı değil, teksir olarak. Ondan sonra bunlar mesela 12 Mart'tan sonra tipten ayrılıp TKP'ye katıldılar. Ve TKP'nin 73 atılımında işçiyle bağ kurmada en önemli güç eski tipliler, bu tipler. 70'li yılların sonlarına doğru da Yavuz Önal, Orhan Siliyer filan gibi tip içindeki bazı kişiler TKP'ye kaydı. 87'de de tip TKP birleşti. Türkiye Birleşik Komünist Partisi oldu. Ama özellikle 70'li yıllarda filan birbirlerini çok hırpaladılar. Yani sendikalarda tipli olan sendikacılar, Özcan Keskeç vardı, Sosyal İş, Dinçer Doğu vardı, Kimya İş. TKP'liler diskin başına geçtiklerinde bunların bu iki sendikayı diskten attılar. Kimya İş'le bir başka sendikayı birleştirip Dinçer Doğu'nun sendikacılığını bitirdiler ki Dinçer Doğu, Özcan Keskeç, bunlar çok kaliteli sendikacılardı. Biri Sosyal İş'in başkanıydı, biri Kimya İş'in.
1975 1 Mayıs'ında tip yeniden kurulurken, ikinci defa kuruluşu 1 Mayıs 75, o süreçte yer aldıkları için TKP'nin hedefi oldular ve sosyal işi diskten attılar. Kimya işle Petkim işi birleştirip Dinçer Doğu ekibini, Mehmet Atay daha sonra disk genel sekreteri oldu 91 sonrasında, onları tasfiye ettiler. Yani kedi köpek gibiydiler 1970'li yılların ikinci yarısında özellikle. Peki Mihri Belli'nin Türkiye Emekçi Partisi'ni kurmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani şöyle, Mihribelliler 1968'de önce Aydınlık diye bir dergi çıkartmaya başladılar. Aydınlık dergisinde Mihribelli, Mahir Çayan, Münir Ramazan Aktolga, Yusuf Küpeli, Doğu Perinçek, Ercan Enç filan vardı o ekip. Yani Doğu Perinçek ekibi, Mahirlerin ekibi, Mihrilerin ekibi birlikteydiler. Bunlar 68 yazımıydı. Aydınlık aylık dergiydi. Onun galiba 14-15'in sayılarında ikiye bölündüler. Bir beyaz aydınlık olarak Doğu Perinçek kaldı. Kırmızı aydınlık olarak ya da Aydınlık Sosyalist Dergi olarak Mahir Çayanlar ve Mihribelliler oluştu. Mihribelli o dönemde parti kuralım girişimlerine pek olumlu yanıt vermeyince, ben o zaman ODTÜ'de öğrenciydim. Mimarlık Amfisi'nde bir toplantı yapıldı. O zaman ODTÜ'de Sosyalist Fikir Kulübü vardı. Orada Mihribelli ile kopuş ilan edildi. Aydınlık Sosyalist Dergi'ye açık mektup diye. Münir Ramazan Aktolga, Mahir Çayan, Ertuğrul Kürkçü, galiba Yusuf Küpeli'nin imzasıyla. Bir de 1970 Ekim'inde Cinnahı çıkarken sol tarafta bir Hanif tiyatrosu vardı. Orada bir proleter devrimciler toplantısı yapıldı. Orada Mihribelli ile kopuldu. Mihribelli ayrı kaldı. Mahirler THKBC'yi kurdular falan. Mihribelli 12 Mart'tan sonra içeri aldılar ama öyle bir örgütü yoktu. Ondan sonra yurt dışına kaçtı. Tekrar geldiğinde Emekçi Partisi'ni kurdu. Ama etkisi son derece sınırlı kaldı. Emekçi diye bir dergi çıkardı. Ama dediğim gibi öyle bir kitlesel gücü falan hiçbir zaman olmadı Mihribelli'nin. Evet hocam. Hocam sizin kitabınıza gelirsek benim en çok dikkatimi çeken, belki günümüzde de şu anda çok etkilerini ağır hissettiğimiz işte Büyük Orta Doğu Projesi'nin aparatlarından biri toprak ağalığı, feodalite ve işte Cumhuriyet döneminde dini vakıflar diyelim. Şimdi Cumhuriyet'le beraber, Atatürk'le beraber tabii orada ayaklanmalar da çıkarıldı. Tabii emperyalist destekli ayaklanmalar. Ve buna karşı büyük bir mücadele verildi. Aslında Atatürk'ün, siz de anlatıyorsunuz, köylüyü topraklandırma çalışmaları var. Eğitimle ilgili büyük hamleler var zaten. Şimdi hocam bu süreci nasıl karşılıyorsunuz? Bunun günümüze yansımalarını şu anda tabii ağır bir şekilde yaşıyoruz ama sizin değerlendirmenizi ben rica edeceğim. Çünkü hakikaten yani bu daha çok sosyalizme benziyor gibi. Yani Atatürk'ün yaptıklarına bakıyoruz. İşte Sümerbank'ın kurulması, Nazilli, işte köy enstitülerinin aslında temelinin atılması, eğitim alanında yapılanlar, baktığımız zaman işte devletleştirme kendisini çok ve denetimcilik etkin bir stratejik kurumların ele geçirilmesi etkin bir şekilde gösteriyor. Yani sizin hani şunu da sorayım da öyle vereyim size. Sovyetler Birliği veya Çin'de gördüğümüzden daha ileri bir sosyalizm mi acaba, yoksa daha kendine has bir şey mi gerçekten? Buyurun hocam. Şimdi bakın, Çin'de 49'dan beri Komünist Partisi iktidarda. Çok büyük ekonomik başarılar elde ettiler. Ama Çin'de imalat sanayinde özel sektör ağırlıkta, devlet ağırlıkta değil. Forbes diye bir Amerikan dergisi vardır. Her yıl dolar milyarderlerini liste halinde yayınlar. Bizden bu yıl 32 mi oldu? 33 tane mi dolar milyarderimiz var. En tepede de Murat Ülker var. Çinli dolar milyarderlerinin sayısı 542. 542 tane dolar milyarderi var Çin'de.
Hangi tarihten itibaren hocam Çin'de bu hani son 20 yılda mı mesela gelişti Özellikle veya 78 sonrasında. Yani şöyle, 78'de Çin Komünist Partisi'nin 11. kongresi toplanıyor. Orada bu batıya açılma, yabancı sermayeyi davet etme politikaları alınıyor. Mao 76'da öldü ama son 1-2 yılda sağlık durumu iyi değil. Dörtlü çete dediğimiz bir grup var. Mao'nun karısı ve 3 kişi daha, isimlerini hatırlamıyorum. Onlar böyle çok radikal tasfiyeci unsurlar filan. Mao 76'da ölünce onları hemen içeri atıyorlar, o dördü. Deng Xiaoping 78'den itibaren Çin dışarıya açılıyor, yabancı sermaye çekiyor. Müthiş bir ekonomik büyüme gerçekleştiriyor. Ve dünyada Amerika'yı dengeleyen bir güç olması son derece önemli. Ama bugün Çin'de şu soruyu ben uzun süredir soruyordum. Çin'de bugün imalat sanayinde devletin rolü mü daha fazla? 1938 yılında Atatürk Türkiye'sinde imalat sanayinde devletin rolü mü daha fazla? Vallahi Atatürk Türkiye'sinde 38'de devletin rolü, Çin'de bugün imalat sanayinde devletin rolünden daha fazla. Çin'deki dolar milyarderi kadar Türkiye'de milyoner yoktu Atatürk döneminde, 38 döneminde. Yani bir kere sanayide o. Atatürk zaten yani adama hayran oluyorsunuz ya. 1921 aralığında Frunze geliyor. Frunze kim? Ukrayna Ordular Komutanı, Bolşevik Partisi adına geliyor. O dönemde 13 Eylül 1921'de biz Sakarya'yı kazanmışız, zaferi elde etmişiz. Yani artık Sovyet Rusya Anadolu'daki mücadeleyi yönetecek kadro Mustafa Kemal ve arkadaşlarıdır'a ikna olmuş. Sakarya zaferine kadar Enver Paşa'yı kıyıda tutuyorlardı. Mustafa Kemal yenilirse göndeririz filan diye. Sakarya zaferinden 1-2 ay sonra Frunze Türkiye'ye geliyor. Lenin'in özel ne diyeyim temsilcisi olarak. Orada Frunze yani çok zeki bir adam. Çok da yaşamadı ama Stalin mi tasfiye etti vallahi bilmiyorum. Adam diyor ki siz burada yukarıdan aşağı bir devrim yapıyorsunuz. Size diyor bakıyorum, diğer yönetici hiçbirinizin malı mülkü yok diyor. Yani siz diyor burada devlet sosyalizmi doğrultusunda gelişir ve demokrasiyi geliştirirseniz Batı'da ülkeler komünistliğe geçtiğinde siz de kan dökmeden barışçıl bir biçimde bize katılırsınız diyor. Yani çok önemli. Bunun üzerinde bundan 1 ay kadar sonra Lenin'e bir mektup yazıyor Mustafa Kemal Paşa. Diyor ki ileride bağımsızlığımız kazandığımızda mümkün olduğunca o kadar yani ekonominin temel noktaların devletin eline alacağız ki bir sermayedar sınıf politikayı etkilemesin, devlete hakim olamasın diyor. Kafası çok net Mustafa Kemal Paşa'nın. Onun için 1923'ten itibaren Türkiye'de eğitimde, sağlıkta, sanayide, ulaştırmada, tarımda devletçilik var. Yani Korkut Hoca benim abi dediğim, çok sevdiğim bir büyüğüm. Yani insan olarak çok saygı duyarım. Dediğim gibi abidir benim için. Mesela Korkut Hoca devletçiliği 1930'larda başlatıyor. Halbuki Mustafa Kemal Paşa hocam. burada, evet. Korkut Hoca 30'larda var ama mesela 1923-24'ten itibaren rejiyi devralıyor. Yani tütün üretimini ve sigara üretimini yabancılardan alıyor. 23, 24, 25 İnhisarlar İdaresi yapıyor. Demir yollarını millileştiriyor. Yeni demir yolları yapıyor. Elektrik şirketlerini millileştiriyor. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın devletçiliği 1930'lardan değil. Zaten daha Havza'ya 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktıktan sonra Havza'dayken o bir Sovyet heyeti Midivadi'nin galiba öncülüğünde geliyorlar. Sizin politikanız ne olacak diyorlar. Mustafa Kemal Paşa devlet sosyalizmi diyor. Reşat Kaynar diye bir profesör var. O Varlık Yayınlarından çıkmıştı yıllar önce. Babam almış, bende var yine. Reşat Kaynar bir anısını anlatıyor Mustafa Kemal Paşa ile 1932'de. Kemalizm nedir diyor. Mustafa Kemal Paşa devlet sosyalizmidir diyor. Fransızca kavramı söylüyor. Yani devlet sosyalizmi dediğimiz şey Sovyetlerdeki gibi bir her şey devlet elinde falan değil ama her şeye devlet hakim.
Mesela kadrocularda onu görüyoruz. Özel sektöre bırakamazsınız ekonomiyi diyorlar. Her şey devletin kontrolünde olacak diyorlar filan. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın o anlamda yani attığı her adım, mesela bakın demir yolları diyorsunuz. Hani 10. yıl marşında demir ağlarla, çelik ağlarla ördük ana yurdu dört baştan olayı var. Niye önemli? Çünkü bakın bir millet oluştururken iç pazarın bütünleştirilmesi dediğimiz bir olay vardır. Yani insanlar iç pazarı bütünleştirirseniz birbirleriyle ticari bağa girerler filan. Yani şöyle tarihte bunun örneği Almanya İmparatorluğu 1871'de kuruldu. Ondan önce işte 17 tane prenslik var. Başlarını Prusya çekiyor. Bunlar 1834'te bir gümrük birliği kuruyorlar. Zollverein diye. Gümrük Birliği sayesinde Alman prenslikleri arasında bir kültürel iletişim oluşuyor, birbirleriyle ticaret yapıyorlar, evlilikler oluyor falan. Onun arkasından 1834'ten 1871'e kadar bir geçiş süreci var. Fransa-Prusya Savaşı bahanesiyle Alman İmparatorluğu kuruluyor. Ama onun gerisinde bir 30-40 yıllık iç pazarın bütünleşmesi olayı var. Şimdi demiryolu politikanızla siz ucuz ve kolay nakliye imkanı sağlıyorsunuz. Yani Muş'taki biri İran'la ticaret yaparsa, ürünü İran'a götürür ve İran'dan mal alırsa, İran'dan kız alır, İran'a kız verir, İran türkülerini dinler ama siz ona ayağına demir yolunu götürür, ucuzca Kayseri'ye gelmesini sağlarsanız Kayserili tüccarla iş yapar, oradan kız alır, bir milli kimlik yaratırsınız. O zaman 1923'ten itibaren demiryolu politikası var, devletçilik. Yabancı hatları satın alıyorsunuz. Siz işte Kayseri'den Sivas'a, Sivas'tan Tural'a, Turhal'dan Amasya, Amasya'dan Samsun, öbür taraftan da Muş'a kadar demiryolu ağını kuruyorsunuz. Niye? İç pazarı bütünleştiriyorsunuz ve bunu devletçilikle yapıyorsunuz. Fethullah olayında bir şey yaşadık. Tarikat ve cemaatlerin ekonomik gücü varsa insanları etkiliyor. O dönemde Türkiye topraklarının epeyce bir bölümünü bu cami vakıfları, tarikatlar filan, devlet bunların hepsine 5 kuruş ödemeden el koyuyor. Bu Fransız devriminin en büyük yanı kilise topraklarına el koymasıdır. Mustafa Kemal Paşa 24'ten itibaren çeşitli yasalar, Şeyhsaid ayaklanmasını bahane etti filan. Bu camilerin, şeylerin işte o dini vakıflarına falan hepsine 5 para ödemeden el koydu. Bunların bir kısmıyla devlet üretme çiftlikleri kuruldu. Bir bölümü Eskişehir'de filan topraksız köylüye dağıtıldı. Bugün bile Ceylanpınar devlet üretme artık TİGEM oldu Ceylanpınar. Yani rezilini çıkarttılar, o ayrı olay da. 40 kilometre, 45 kilometre midir nedir? Dünyanın en büyük devlet çiftliğidir. Sovyetler Birliği'nde kolozlar kooperatiftir. Sovhozlar mı ne var, devlet çiftlikleri. Hiçbiri Ceylanpınar kadar büyük değildir. Yani Atatürk'ün halkçılık politikası, planlı ekonomi, devletçiliği, ya sosyalizm dendiğinde bu ama bağımsızlıkçı ve milliyetçi. Yani Ruslar milliyetçi değil mi? 43'te milli marşlarını değiştirdiler. 43'e kadar Sovyetlerin milli marşı enternasyoneldi. 1 Ocak 44'ten itibaren Büyük Rus bilmem ne diye başlayan bir marşı kabul ettiler. Çinliler milliyetçi değil mi? Hepsi milliyetçi. Ben de milliyetçiyim yani. Hocam şimdi ben o zaman hemen günümüze geliyorum. Şöyle, şimdi gelebilirsek şuna, sosyal demokrasi ile Atatürkçülük veya da Kemalizm aynı yerde olabilir mi? Yani bir siyasi parti bugün, evet, Türkiye'nin kurucu partisi. Evet, yani şimdi bu çok tartışılıyor. Daha doğrusu ya da insanlar bunu belki kabul etmek istemiyorlar. Belki daha iyi açıklamak lazım hocam. Yani hem sosyal demokratım deyip hem Atatürk ilkelerine sahip çıkıyorum diyebilir mi? Neden derse niye der, diyemezse niye diyemez hocam? Buyurun. Yani bunlar yani şöyle özetleyeyim. Önce sosyal demokrasi ne olduğunu bilmeden, ya bizim milletin bir özelliği var. Her şeyle ilgileniyor. Yani başka ülkelerde genelde politikayı konuşamazsınız. Adam Rusya'da ne oluyor bilmez, Vietnam'ı bilmez. Bizde herkes her şeyi bilir. Yani herkes doktordur,
birbirine ilaç önerir. Herkes Doğru, evet. iktisatçıdır, sallandıracaksın 3 kişiyi, bak bu ekonomi nasıl düzelir der. Herkes dış politika uzmanıdır, Putin'e akıl öğretir, öyle yapmayacaktın Ukrayna'da filan. Sosyal demokrasi de böyle bir. Şimdi sosyal demokrasi şöyle ortaya çıktı. Yani Marx ve Engels'in Prusya'da arkadaşları var. Esasında Avusturya kökenli galiba. Wilhelm Liebknecht ve August Bebel diye iki adam. Marx çok sevmiyordu bu iki adamı ama arkadaşlar. Bunlar Almanya geç sanayileştiği için, Alman İmparatorluğu daha kurulmamış 1860'larda. Prusya var. İngiltere ile filan rekabet edemiyorlar. Onun için işçilerin çalışma koşulları çok kötü. Bir de o dönemde Lazal diye bir adam var. Lazal da ilginç bir adam. 39 yaşında bir kadın meselesi yüzünden duelloya girip yaralanıp 3 gün sonra ölüyor. Ama onun örgütlenmesini devam ettiren kişi Sosyal Demokrat diye bir gazete çıkartıyor. Sosyal Demokrat lafının ilk kullanılması orada. Bunlar Almanya'da işçi şartları çok kötü olunca diyorlar ki işte bir süre sonra bu Lazal'ın ekibiyle Liebknecht ve Bebel'in ekibi birleşiyor ve Sosyal Demokrat Parti adına, arada bazı başka adlar var da es geçiyorum onları. Bunlar önce sosyalist, Marksist falan değiller. İşçilerin sorunlarını siyasi alanda çözme çabası içinde olanlar. Marx 1872'den sonra politikayı falan bırakıyor. 1883'te öldü. Ölmüş daha doğrusu. Sanki biliyormuş gibi oldu. Engels Marx'ın görüşlerini yaygınlaştırıyor ve Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin 1891 yılındaki Erfurt Kongresi'nde Marksist bir programı kabul ettirtiyor Almanya Sosyal Demokrat Partisi'ne. Resmen bilimsel sosyalizm, Marksizm, bütün o programa Engels'in hazırladığı program kabul ediliyor, gidiyor. O dönemde Avrupa'da ekonomik krizler dönemi. Dünya kapitalizminde 3 küresel kriz vardır. Birinci küresel kriz 1873-1896 krizidir. O kriz nedeniyle işçilerin sorunları artınca, siyasi çözüm arama gündeme gelince Almanya Sosyal Demokrat Partisi bir örnek oluyor ve adı işçi oluyor. İngiltere biraz farklı, ona değineceğim. Avrupa'da sosyal demokrat partiler, sosyalist partiler ve işçi partileri kuruluyor. Avrupa jargonunda işçi partisi eşittir, sosyal demokrat parti eşittir, sosyalist parti. İngiltere farklı. İngiltere'de çalışma koşulları 1850'lerden itibaren iyileşmeye başlayınca sorun çıktığında nasıl çözeriz dendiğinde bir aydın ekip Fabian Derneği diye bir dernek kuruyor. Kurucuları arasında ünlü bir tiyatro yazarı var, Bernard Shaw. Çok önemli iki İngiliz aydını var, karı koca, Sidney Webb ve Aziz Webb filan. Bu London School of Economics denilen önemli okulu bunlar kuruyor filan. Bunlar emperyalizmi savunup çok günümüz sosyal demokrasinin mantığını yerleştirmiş insanlar. Diyorlar ki İngiltere'de işçilerin koşullarının iyileştirilmesinin yolu sömürgelerden geçiyor. Sömürgelerden aktardığımız kaynaklarla bu İngiliz işçisinin sorun yaratmasını önleyeceğiz ve devlete katkısını sağlayacağız. Bir yani kontrol altında mı tutmaya çalışıyorlar hocam? İşçileri belli bir kontrol altında tutmaya çalışıyorlar. Avrupalı işçileri tabii. İngiltere'de bu 1780'deki sanayi devrimi sonrasında işçiler için bir cehennem yaşanıyor. Ortalama ömür çok düşüyor. İşçiler buna tepki veriyorlar. Kaptan Swing hareketi var. İşte fabrikaları yıkıyorlar, yakıyorlar. Bir sürü bu tür olay var. Londra'yı bir kez ele geçiriyorlar filan. İngiltere'de zarar görüyor bundan. O zaman mantık şu, bu Fabian Derneği'nin başka ülkelerden kaynak aktaralım. Emperyalizm Derneği diye bir dernek bile kurmaya çalışıyorlar bir dönem. Bu bugünkü sosyal demokrasinin mantığını yerleştirenler esasında bu Fabian Derneği. 1873-1896 arasında Marksizm sosyal demokrasinin programına geçiyor. Ama 1914 geldiğinde enternasyonalizm şu bu hepsi kenara atılıyor. Her ülkenin işçisi kendi devletiyle birlikte oluyor. Bunun iki istisnası var. Biri Plehanov'un önderliğinde kurulan Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi.
Bir de Sırbistan'da böyle bir parti varmış. Rus Sosyal Yani Demokrat İşçi Partisi. hocam pardon, Birinci Dünya Savaşı sebebiyle değil mi? O savaş Evet, evet. sebebiyle Herkes kendi ülkesinde. milliyetçileşiyor. Sadece Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi ve galiba Sırbistan, yanlış hatırlamıyorsam, kendi ülkelerinin milliyetçi çizgisini benimsemiyorlar. Bu niye önemli? Çünkü Rus Sosyal Demokrat Partisi 1903 yılındaki kongresinde ikiye bölünüyor. İki kanat oluyor. Rusça'da Bolşevik çoğunluk demekmiş. Bir oylamada Lenin'in tarafı çoğunlukta olduğu için onların adı Rus Sosyal Demokrat Partisi Bolşevik kanadı oluyor. Azınlıkta kalanlar da Rus Sosyal Menşe. Demokrat Partisi Menşevik kanadı oluyor. Yani bugünkü sosyal demokrat arkadaşlarımız geçmişte sosyal demokrasi nedir diye sorduklarında sosyal demokratların bir bölümü komünist. Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi Bolşevik kanadı komünistlerden oluşuyor filan. Yani Birinci Dünya Savaşı'na kadar, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya'da komünistler iktidara geldikten sonra sosyal demokrasi değişiyor. Bu değişmede önemli kişilerden biri Eduard Bernstein. Kim bu adam? Çok önemli bir adam. Friedrich Engels 1895'te öldüğünde onun vasiyetini uygulama görevi ve yetkisi Bernstein'e veriliyor. Bernstein ne yapıyor? Yani böyle çok tarih oluyor filan ama değinmeden. Buyurun hocam, istediğiniz kadar anlatabilirsiniz. Buyurun 1800, buyurun, ben çok gerçekten can kulağıyla dinliyorum. Çok güzel anlatıyorsunuz, sağ olun. Evet. 1870'li yıllarda Almanya'da Sosyal Demokrat Partisi çok güçleniyor. E, Spor kulüpleri var, pul toplayıcılar kulüpleri var. Galiba tavşan yetiştirici kulüplere kadar partinin dışında kooperatifleriyle böyle bir ağı var. Bunun üzerine 1878 yılında o dönem Başbakan Bismarck antisosyalist yasa diye bir yasa kabul ediyor. Bu sendikaların, partinin filan faaliyetlerini durduruyorlar ama bizde 12 Eylül'deki gibi öyle baskı maskı yok. Bu arada partinin önder kadrosundan Eduard Bernstein İngiltere'ye kaçıyor. Burada bu Fabiyencilerle çok yakın çalışıyor. Daha sonra 1890 ya da 91'de Bismarck'ı tasfiye ediyor o zamanki Alman İmparatoru. Bernstein geri geliyor Almanya'ya ama sesini çıkartmıyor. Engels 1895'te öldükten sonra diyor ki ya bu işçiler bu işlere böyle bakmıyor. Daha gerçekçi olalım. Daha sistemi reformlar yoluyla işçi lehine İngiltere'de yapılan gibi yapalım. Bunun üzerine Evet. o dönemde Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nde etkili olan bir kişi Kautsky. Kautsky niye önemli? Şimdi birçok insan Lenin'in Kautsky aleyhinde yazdığı kitaptan hareket ediyor ama Kautsky öyle biri değil. Marksizmin papası diye bilinen adam. Bizde millet pek okumadığı için Kapital'in birinci cildi 1867'dedir. İkinci, üçüncü cildini Engels yayınlar. Bir de dördüncü cildi vardır. Onu da Kautsky yayınlar. Artı değer teorileri diye. Evet, hocam. Evet, doğru. Yani Troçki'nin de yazılarında var. Evet. Yani Kautsky o dönemde bu revizyonizm denilen Bernstein çizgisine karşı çıkıyor. Bernstein daha sonra sosyal demokrasinin sistemle uzlaşan mantığının savunucusu oluyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sosyal demokratlar sisteme entegre oluyorlar. Şimdi burada ilginç bir şey var. Ankara'da Hacı Bayram Camii var. Hacı Bayram'ın yanında bir tapınak vardır. Augustus Tapınağı. Birçok insan Hacı Bayram'a gider ama Augustus'u tapınağını ziyaret etmez. Halbuki Augustus çok önemli bir adam. Sosyal demokrasiyi anlamak için Augustus'u anlamak lazım. Augustusçu. Eski Roma'da bir vatandaşlar var, bir de köleler var. Vatandaşlar üç toplumsal sınıftan, patisyenler var, plebler var, bir de proletari var. Günümüzdeki proletarya sözcüğünün kökeni orada. Proletari malı mülkü olmayan vatandaşlar. O dönemde köle isyanları var. Spartaküs ayaklanması bunlardan sadece biri. Patisyenlerin korkusu da eğer malı mülkü olmayan proletari ile köleler ittifaka giderse patisyenlerin sistemi, asillerin sistemi yıkılır. Sezar öldürüldükten sonra Sezar'ın yerine Sezar'ın ablasının torunu Octavius geçiyor ve Augustus adını daha sonra alıyor. Augustus şöyle bir uygulama getiriyor ki bu Ulus'ta Hacı Bayram'ın yanındaki tapınağın duvarında bunlar yazıyor. Augustus proletarinin
kölelerle ittifaka girmesini önlemek amacıyla Mısır'daki tahıl depolarını her yıl gemiler gönderip boşaltıyor ve o tahılı parasız olarak proleteriye dağıtıyor. Ve böylece proleteriyi düşman olmaktan çıkarıp müttefik haline getiriyor. Roma ordusunun bel kemiğini proleteriden oluşturuyor. Böylece yeni bölgelerin şimdi Avrupa'da 1850'lerden itibaren uygulanan model, özellikle İngiltere'de bu. Düşmanın olacak bir gücü başka bir yerden aktardığın kaynakla müttefikin yap ve onu başka ülkelerden daha fazla kaynak aktarmada araç olarak kullan. Sosyal demokrasinin yaptığı bu. Yani Augustus'un o yani tam milat 40 küsur yıl Roma İmparatorluğunu kuran, Roma'yı yöneten adam bu Augustus. Tipik mantık o. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise Soğuk Savaş yıllarında sosyal demokrasi iyice bu sisteme entegre oldu. Sosyalist Enternasyonel diye 1951'de bir örgüt kurdular. Evet hocam. NATO'cudur, özelleştirmecidir falan falan. Şimdi Türkiye'de Atatürk döneminde, Osmanlı'nın son döneminde birkaç tane sosyal demokrat parti var. Bir grup Hınçak ve Taşnak Sütyen. Hınçak, Çan demek yanılmıyorsam. Bu ikisi de terörist iki örgütlenme, Ermeni teröristleri ama sosyal demokratlar ve ikinci Enternasyonel'e üyeler. Bunlar vatan haini, Hınçak ve Taşnak Sütyen. Onun dışında Doktor Hasan Rıza diye birinin kurduğu Sosyal Demokrat Parti var. Genel sekreteri bir Rum. Başkan Wilson'ın, devlet başkanı Başkan Wilson'ın Osmanlı'nın da bölünmesine yol açacak o 14 tezi vardır. Onları destekleyen, batıya bağımlı bir yapı. Bir de Hüseyin Hilmi diye bir adamın, iştirakçı Hilmi, Türkiye Sosyalist Fırkası var. O da İngiliz ajanı. Hüseyin Hilmi zaten 1922 Kasım'ında sokakta öldürülüyor. Yani bir kere Osmanlı'dan devraldığımız sosyal demokrat dediğiniz bunlar. 1925 yılında bu Hasan Rıza, Sosyal Demokrat Parti'yi kuran, yeni bir parti kurmak için başvuruyor. Mustafa Kemal Paşa'nın imzasıyla Bakanlar Kurulu bunu reddediyor. Kuramazsın böyle parti diye. 1946'da Sosyal Demokrat Parti'nin kurucularından olan Celal Bey ne var? O bir parti kuruyor, hemen kapatıyorlar. Daha sonra yeniden açılıyor. 51'e kadar kimse gitmediği için o gidiyor. Bir kere bütün bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi ben Kemalistim diyor. 43 yılında kabul edilen programında biz Kemalistiz diye, Kemalizmi savunuyoruz diye açık ifade var parti programında. Savaş başladıktan sonra olay biraz daha farklı. Kemalizm unutuluyor. İsmet Paşa, Allah rahmet eylesin diyelim, 1965 yılında Kemalizm yerine ortanın solunu ortaya attı. Türkiye İşçi Partisi'nin artan etkisine filan ama hiç sosyal demokrasi diye bir olay yok. 1960'lı yılların ikinci yarısında ilginç bir biçimde önce Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde bir Sosyal Demokrasi Derneği kuruldu. Sonra ODTÜ'de bir Sosyal Demokrasi Derneği kuruldu. Sonra bunlar Sosyal Demokrasi Dernekleri Federasyonu kurdular. Ama ben 69'da üniversite sınavına girmiştim. Mesela orada dağıttıkları bildiri, yeminler kesinlikle Kemalistler, NATO'ya karşılar, anti-emperyalistler, adları sosyal demokrat ama Batı sosyal demokrasiyle hiçbir ilgileri, alakaları yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin programında da sosyal demokrasi lafı geçmiyor. 1972 kongresinde İsmet Paşa kaybetti. Bülent Ecevit başkanlığa geldi. Bülent Bey döneminde de bu kez demokratik sol kavramı Cumhuriyet Halk Partisi programına kondu. Yine sosyal demokrasi yok. Sosyal demokrasiyi savunan Kasım Gülek mesela. Kasım Gülek biraz karışık bir insandır. Amerika ile ilişkileri filan. Kasım Gülek Ecevit'le kapışırken CHP'de Bunalım diye bir kitap yazdı. Orada sosyal demokrasiyi savunuyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi belgelerinde sosyal demokrasi diye bir şey yok. Sosyal Demokrasi Dernekleri Federasyonu'nda 12 Mart'tan sonra ortadan kayboluyor. Bu ara Batı ile Avrupa ile ilişkide olan sendikacıların bir 1971 yılında Dörtler raporu, onlar kendilerini Sosyal Demokrat Sendikacılar Konseyi diyorlar ama onda geriye bir şey bırakmıyor. 12 Eylül geldiğinde
CHP'de sosyal demokrasi diye bir şey yok. Şey Kemalizm yoktu yani. bırakmışlar. Ecevit de Kemalizm nedir diye SDDF'de verdiği bir konferansı kitap haline getirdi. Orada Mustafa Kemal Paşa'yı böyle küçümsüyor değilim ama yaptıkları üst yapı devrimleridir. Biz altyapı devrimi yapacağız diye bir yaklaşım var Bülent Ecevit'in. Yani Atatürk'ün o büyük, yani 15 yılda dünyanın hiçbir yerinde yapılmayan o büyük işlerini, ya bunlar üst yapı devrimleriydi falan diye küçümsüyor. 80 sonrasında, 83 yılındaydı, 82 değil de 83'tü. Partiler kurulduğunda iki tane parti kuruldu. Biri Sosyal Demokrasi Partisi, SODEP. İkincisi de Halkçı Parti, Necdet Çelp. Çelp eski Başbakanlık Müsteşarlığından. SODEP'i de kuranlar hep çok saygı duyduğumuz, hepsinin vatansever olduğu konusunda hiç kuşkumuzun olmadığı insanlar. Erdal İnönü'nün başkanlığında, Cahit Talas hocamız, Cevdet Selvi sendikacılardan, Muzaffer abi, bir sürü, yani hepsi namusluyuz. Peki niye Sosyal Demokrat Parti? Niye Kemalist değil? Yani 12 Eylül sonrasındaki baskılar hep Kemalizm adına yapıldı. Atatürk adına yapıldı. Yani işkencede Atatürk adına yapıldı. Mamak'ta, şurada, burada hep Atatürk'ün gençliğe hitabesi kullanıldı. Orduya mesaj. Yani evren Atatürkçüydü. Baskılar hep Atatürk adına yapıldı. Onun için Atatürk koymuyor. Komünist adını koyamıyorlar. Bu dönemde 12 Eylül sonrasında Avrupa'da Türkiye'deki diktatörlüğe karşı çıkanlar sosyal demokratlar. O zaman bu insanlar, biz dediler Sosyal Demokrat Parti'yi kurduk. Programına bakıyorsunuz, sosyal demokrasi lafı geçiyor ama 6 oku sayıyorlar, biz bunları destekliyoruz. Anti-emperyalizm açıkça ifade edilmemiş ama Atatürkçülük savunuluyor. 6 ok sayılarak tek tek, işte milliyetçilik, laiklik, cumhuriyetçilik sayılıyor. Yani Batı'yla öyle bir düşmanca, yani Türkiye açısından sakınca yaratacak bir şey yok. Necdet Hocam yani pardon hocam, Cumhuriyet Halk Partisi 12 Eylül'de kapatılmıştı. Bu nedenle tabii farklı bir isim gerekiyordu ama söylediğiniz gibi evet kapatılmıştı ama sonra tekrardan açıldı. Tekrardan açıldı ve eski Cumhuriyet Partisi'nin evet mirasını devraldı bir anlamda. Sonra birleşti iki parti, CHP ile CHP birleşti. Ondan önce CHP'ın partisiyle SODEP birleşti. Onun için evet, Sosyal Demokrat Halkçı Parti oldu. Evet. Yani Halkçı Parti'nin programına bakıyorsunuz. Onlar da Atatürk'ü savunuyorlar. 6 ilkeyi savunuyorlar. Bunları savunan bir Sosyal Demokrat Parti istiyorlar. Çok ilginç bir biçimde. Batı'yla ilişki olayı. İşte SP ile 85'ti galiba. SODEP'le Halkçı Parti birleşti. Sosyal Demokrat Halkçı Parti oldu. Daha sonra da 12 Eylül'le kapatılmış olan partiler yeniden açılınca Cumhuriyet Halk Partisi ile SP birleşti. O süreçte de henüz 91 tam o kritik dönemde hala sosyal demokrat ama sosyal demokrat değil. Batılı anlamda sosyal demokrat değil. Fakat daha sonra özellikle bu Ercan Karakaşların filan Almanya'dan gelmesi ve Türkiye'de 91 sonrasında bazı Alman vakıflarının ve Amerikalıların faaliyetleriyle sosyal demokrasinin içeriği değiştirildi. Ne bunlar? Frederick Ebert Vakfı kuruldu. Daha önce Almanya'daydı. Frederick Ebert Vakfı ne? Hablemitoğlu'nun kitabında bu Alman vakıfları ile ilgili çok ciddi iddialar var. Frederick Ebert Vakfı'nın tüm finansmanını Alman devleti karşılar. Frederick Ebert kim? Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nde Bebel öldükten sonra Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin başkanı olan 1919'a kadar, 19'da da Almanya'nın yeni Cumhuriyet döneminde ilk Cumhurbaşkanı olan kişi Frederick Ebert. Bir vakıf kuruyorlar. Sosyal demokrasiyi yayma, anlatma falan diye. Türkiye'de de temsilciliği 90'lı yıllarda açtılar galiba. Ama tüm finansmanını Alman devleti karşılıyor. Ondan sonra bu Alman devleti, yani bu işleri bilen biri bana şey demişti. Alman istihbaratın en fazla para ödediği ülke Türkiye demişti. Çok önemserler Türkiye'yi demişti. Almanlar geldikten sonra bir de Rosa Luxemburg Vakfı kurdular.
Rosa Luxemburg kim? Polonya kökenli, Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nde politika yapan, Spartak ayaklanmasına katılan, kafası dipçikle ezilip nehre atıp öldürülen 1919 Ocağı'nda bir kadıncağız. Sermayenin birikimi diye çok önemli bir doktora tezi vardır. Hala iktisat tarihi açısından önemlidir Rosa Luxemburg. Rosa Luxemburg Vakfı diye bir vakıf kuruldu. Komünist kadın. İnternette yıllık faaliyet raporlarına ve mali raporlarına bakıyorsunuz. Rosa Luxemburg Vakfı'nın tüm giderlerini Alman devleti karşılıyor. Yani Alman istihbaratının cirit attığı yerler bunlar. Bunlar Türkiye'de çeşitli vakıflar kurdular, Türkiye'de de. Bir de işin içine George Soros da girdi. Bunlar da çeşitli ilişkiler aracılığıyla ve özellikle bu Almanya'da bu hani açıkçası emperyalizmin iyi polisi dediğim sosyal demokratlarla yakın çalışma içinde olanların da gelip CHP'ye girmesiyle 6 ok olayı tartışılmaya başlandı. Serdar Karakaşlar bu 3 oku atalım diyorlardı. Daha sonra bir kişi daha Ahmet Taner Kışlalı'nın kitabında var. Bir devrimcilik okunu da atalım diyorlardı filan. Peyderpey Cumhuriyet Halk Partisi sosyal demokrat bir batılı anlamda sosyal demokrat, yani NATO'cu, Avrupa Birlikçi, özelleştirici, etnik kimliği öne çıkaran, dini örgütlenmeleri işte bunlar kabul edilebilir, çeşitliliktir diye bakan filan bir yapıya dönüştürüldü. Halbuki Atatürkçülük bir milliyetçiliktir. Ama Atatürk milliyetçiliği söylemeye gerek yok. Etnik kimliğe dayanmaz. Vatandaşlık bağıdır. Onun için sosyal demokrat, yani ben mesela Türkler ve Kürtler lafına karşıyım. Çünkü ben Türk soylu biriyim ama Türk dediğimde ben vatandaşlık bağıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı olan herkesi anlıyorum. Çerkes kökenli, Laz kökenli, Nusayri kökenli, Gürcü kökenli herkes o anlamda Türktür. O anlamda Türk milliyetçisiyim ben. Ama etnik kimliği öne çıkarıyorsanız Atatürk'ün düşmanısınız. Ya da cemaat ve tarikat örgütlenmeleri kanunen yasak olmasına rağmen onları kabul ediyorsanız o zaman Atatürk düşmanısınız. Çünkü Atatürk bunlara karşıydı. Atatürk devletçiydi. Sermayedar sınıfın devleti etkileyecek bir güce erişmesine karşıydı. Özelleştirmeyi şu ya da bu biçimiyle savunuyorsanız Atatürk düşmanısınız. Onun ötesinde sağlıkta özellikle sağlık milli birliğin sağlanmasında çok önemlidir. Çünkü bakın Osmanlı'nın son döneminde Türkiye'de 430 tane Amerikan okulu vardı. Bunların her birinin yanında birer klinik vardı ve devletin götürmediği sağlık hizmetini Amerikalılar klinikler aracılığıyla götürürlerdi ve özellikle o dönemde Ermeniler arasında ciddi bir örgütlenmeye gitmişlerdi. Sağlık hizmetini siz devlet olarak götürürseniz milli birliği sağlarsınız. Yani Van'daki bir köylüye Sinoplu bir doktor, Adanalı bir hemşire gider, devlet hastanesinde iyi bakar, para almadan tedavi edip taburcu ederse o köylü Allah bu devlete millete zeval vermesin, Allah razı olsun der. Ama siz oraya gitmezseniz ve bir Fransız doktor ya da özel bir doktor ya da PKK'nın sağlık birimi giderse ya bu TC'den ne gördük zaten der ve bölücülüğe. Mesela Atatürk sağlığı devletleştirdi. Devlet koruyucu sağlık hizmetlerini geliştirdi filan. Yani bütün bunlara bakıldığında bugün özelleştirmeyi, eğitimde özelleştirmeye karşı çıkmayan, sağlıkta özelleştirmeye karşı çıkmayanlar ile Atatürk birbirini zıttı. Milli savunma Atatürk batıcı değildi. Çağdaş uygarlıkçıydı Atatürk. Halbuki bunlar Avrupa Birlikçi. Avrupa Birliği'ne girmek için girilemeyeceğini bile tartmadan Avrupa Birlikçilik yapıyor. Atatürk hiçbir zaman Batı ile bu tür bir ekonomik bütünlüğe girmedi, askeri ilişkiye girmedi. NATO'ya evet, yani tam bağımsızlıkçıydı Atatürk hocam, değil mi? Yani ne Sovyetler ne Avrupa ama önce tam bağımsızlığımız dedi. Tam bağımsızlık yani. Bazılarının sıkıntısı burada sanıyorum. Yani anlayamama evet. Sıkıntısı. Tam bağımsız Türkiye dedi Atatürk. Evet. Yani Atatürk IMF'ci olmazdı bunlar. IMF'ci. Atatürk Dünya Bankacı olmazdı bunlar. Dünya Bankası'nın politikalarını onaylıyor. Onun için yani bugünkü son programı da inceleme imkanım oldu. O programda da
bir önceki programda olduğu gibi böyle komik şeyler de var. Bir de bir ara Deniz Baykal Cumhuriyet Halk Partisi'nin kökeni olarak işte bir taraftan Atatürk, bir taraftan sosyal demokrasi, bir taraftan da Mevlana filan saymıştı. Yani mesela Atatürk, Mevlana biliyorsunuz Moğol işbirlikçisidir. Yani bizim genlerimizde Yunus vardır, Hacı Bektaş vardır, Ahi Evren vardır ama Mevlana olmasın. O işbirlikçi, Moğol işbirlikçisi bir adam. Kendi oğlu Kırşehir'de Moğollarla çarpışırken öldüğünde oğlun cenazesine bile gitmiyor. O kadar Moğol işbirlikçisidir. Abdülbahit Gölpınar ki Mevlevidir. O kitabında onu kabul ediyor bir yerde. Yani Atatürk'le sosyal demokrasi, Kemalizm'le sosyal demokrasi yani mümkün değil ya. Birileri gibi olsam 360 derece derdim de 180 derece birbirinin zıttı Evet, görüşler. evet hocam doğru. 180 derece ile 360 aynı oluyor çünkü. Doğru. Onu kullanmışlardı. Doğru söylüyorsunuz hocam. Hocam vallahi çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok aydınlandım ben sizden. Bir diğer kitabınızı da alacağım. Bunu almıştım ben. Diğer kitaplarınızı da çok almak istiyorum. Çünkü hakikaten bunlara çok ihtiyacımız var. Biz de eskiden bilmiyorduk hocam. Yani biz de daha eskilerden bilmiyorduk. Ne nedir, ne değildir. Şimdi bu kavram kargaşalarını böyle sizleri de dinledikçe aydınlanıyoruz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Rica Sağ ederim. olun. Ben teşekkür ederim. Kolay Evet, gelsin. bugün İyi akşamlar o zaman. iyi akşamlar. Bugün Buyurun. sosyalizmin maratoncularından birini ağırladık diyelim hocam. Çok çok Estağfurullah teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun ederim. İyi hocam. akşamlar. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler hocam. Şöyle kapatalım.